Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, AfriCell. For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, AfriCell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis. Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. It's an amazing offer. AfriCell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased. Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once. Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Diwliŋ lannii, maaro lannii, fo i ye daake ko magasin. Diwliŋ lannii, maaro lannii. Fop lannii. Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗoo, sabu e ngal ɗoo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e warude? Waɗen noon awa. Ane gore. Ibrahima mama ko honto woni? Himo Amérique. Ah, ko Amérique o woni. Kadi humpitaaki fii ɓee musiɓɓe men Baluwo. Baluwo? Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o. Si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗoo dépassement on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi Taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi, ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebbam, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a henndoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone, si ko ɗum kadi, laptop, kala ko waawi rewde juuɗe, hay cash power, ɓe waawa ma jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account ma on jooni, ndaartaa ton, waɗaa download app maɓɓe on, a yi'ay kala ko humpi ma e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi. Ka wonɗaa woo e aduna on, kala ko waawɗaa, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗoo dépense. Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni, mi ɗowta ma ka place maɓɓe njano. Waɗen jooni. Yi'aa heɓaa ko faalaɗaa. Waɗen kisan. For the first time in the history of the Gambia, Gambia Printing Publishing Corporation proudly introduces the Billiomatic exercise book printing machine. The machine has the capacity to print more than 20,000 books per hour. Yes, 20,000 books per hour. It also prints magazines, newspapers, calendars, flyers, normal books, and all kinds of printed documents, plus items at affordable prices. With the Billiomatic printing machine, GPPC can now render high quality and non-size restricted printing service supply across the sub-region. Rush now and partner with GPPC for all your public and private printing service needs. Print with us today and you'd be offered highly professional, reliable and efficient service delivery by our team of experts. The Gambia Printing and Publishing Corporation is here to meet all demands and is reliable at all times. For more info, contact us on 437 4493 or 437 4402. GPPC is Gambian and it's yours. Ke moo be kerefa to jiibee kaŋ ɲiŋ tembe na doroŋ, ali la politiki kacaa programme murta naŋ le ne. Miŋ ka naa le talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita doroŋ, dulaa miŋ ye a loŋ ko n ka politicienolu naati niŋ i ka kacaa politikoo kuwo la. Ɲiŋ lookuŋ tambilaa, ali ye a loŋ ne Kemo Bojang wo le be nuŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a bota fo United Democratic Party, ka taa fo the National People's Party la Konjira, ate fanaŋ be nuŋ jaŋ ne, Talibo Konjira, ate fanaŋ be nuŋ jaŋ ne, wo moo fuloo le naata nuŋ jaŋ. Bari bii fanaŋ niŋ doo murta le ne, janniŋ ali be a je la walla janniŋ m be a introduce la doroŋ, n ka n na sponsor tentu ka i je baake, minnu keta Africell ti, itolu le ye ɲiŋ programme faasaa ka a sembentuyandi, itolu le ye i buloo duŋ ɲiŋ programme koto. M be a fo la moolu si taa number 7 niŋ number 2 saŋ, Africell, itolu lemu the best Gambia bankoo kaŋ jaŋ. M be a fo la moo bee ko ali bisimilaayi, ali ka politiki kacaa programme nooma ɲaameŋ, programme ɲiŋ na noomalaalu siyaata baake le, bayiri moo jamaalu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i ka sii ka ɲiŋ programme batu talaata wo talaata doroŋ. M be a fo la i ye ko ali abaraka baake, surtout moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be diaspora to i ka ɲiŋ programme nooma, bari moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo kaŋ jaŋ fanaŋ, m be a fo la i ye ko ali abaraka baake, ali ka programme nooma ɲaameŋ, ali ka kumandiroo ke programme to ɲaameŋ, ŋa ali appreciate baake le. Ɲiŋ ne mu programme fulanjaŋo ti, politiki kacaa, kabiriŋ karte fayoo bota a la, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, first programme ɲiŋ wo le keta lookuŋ tambilaa kabiriŋ karte fayoo bota a la. Bari bii, niŋ moo doo murta naŋ le ne, miŋ ye a loŋ ko a tooma maa be politikoo to Gambia bankoo kaŋ jaŋ, n niŋ a be miŋ kacaa la, wo le mu tiimoo ti a niŋ a la paatiyo miŋ keta the National People's Party ti. Bari ɲiŋ local government election o miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, mayor, chairman karte fayoo, ka taa fo councilor karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita Gambia bankoo kaŋ, jaŋ n niŋ a be a kacaa la le. Mansa Sumare maŋ ke luntaŋ ti, niŋ i naata Gambia la politikoo la kuwo to, moo le miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ the United Democratic Party, bari a naata taa the National People's Party ka president o support miŋ keta President Barrow ti. Itolu lem founder ti. A daa be moolu kono le miŋ ye a loŋ ko ye NPP londi, ate Mansa Sumare. Anduŋ a keta fanaŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a nene keta president o la driver ti le niŋ kumoo, ate le ka a drive nuŋ. Ŋa ate le soto ɲiŋ programme o to miŋ keta Politique Kacaa ti, bii n niŋ a be kacaa la kuu jamaa le miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ politikoo kuwo to Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Mansa, welcome back. I be live le on Kerfa to. Thank you very much, Gajiko. Ŋa i kontoŋ. Ŋa banku moolu bee kontoŋ. Aniŋ bankoo bantala bee, lamoyirilaalu, juubeerilaalu, ŋa moo bee kontoŋ. Ka a yitandi moolu la ko bii m be Kerfa to le. Jaŋ keta dulaa daa miŋ ye a loŋ ko a keta champion ti bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Thank you, thank you, Mansa. Tumoo meŋ na i be looriŋ waati wo waati, i be kibaaroolu fulandi kaŋ moolu ma, ka moolu fahamundi kuwolu la, ka baadiŋyaa sabatindi moolu teema, ka kambeŋo sabatindi moolu teema, ka politicienolu dammalu kumandi naŋ jaŋ to. Moolu ka a muta ko moolu minnu ye a loŋ ko niŋ i benta siloo kaŋ i be kele la le. I ka i bendi noo ɲoo kaŋ jee, ka kacaa jee, ka buloo dii ɲoo la. Wo mu ɲaaboo baa le ti, wo mu taamanseere baa le ti bankoo, woto wo mu dulaa champion baa le ti bankoo kaŋ. So ŋa ali tentu baake ka ali jayi wo la, aniŋ ali la siyo Fatou Touray, moo kende baa, ɲiŋ bankoo la dadaa, wo le be a la sondomoo kono. Ite fanaŋ ŋa i tentu baake Gajiko, ŋa i tentu baake, ka i jayi baake. Moo kendoo le mu i ti Gambia kono jaŋ. Thank you, thank you so much. Wo le mu Mansa ti, ate maŋ ke luntaŋ ti Kerfa to jaŋ aniŋ Gambia politikoo kuwo. So ŋa duŋ programme o to straight. Ŋa lafita start la the local government election o miŋ ye a loŋ ko wo le tambita. Ŋa a je le ko i maŋ tara kontaandiŋ nuŋ baake kuwo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le keta i niŋ i la party teema. Muŋ ne mu problem o faŋo ti? Because moolu bii bee naata le puru ka i la moyi, puru i ye kuwolu bondi ɲoo to. Muŋ ne mu problem o ti ne i niŋ i la party o teema, miŋ keta the National People's Party ti? Yeah, thank you very much. National People's Party, meŋ keta problem o ti jee, meŋ keta ɲiŋ local government election o meŋ bota a kono saayiŋ teŋ. Problem o meŋ taata jee, meŋ ye a kindi n to taata fo n taata loota independent. A be wolu kono kiliŋ first. Ntelu la patiwo la luwaa a ko, niŋ i lafita moo wo moo tomboŋ na, position wo position na patiwo kono, i de be ke la councilor ti baŋ, i lafita députéyaa la baŋ, i lafita kiyaamaaniyaa la baŋ, i lafita loo la mayoryaa la baŋ, or i lafita ke la presidential candidate le ti, i be ke la parti diŋo le ti. I be tara la patiwo le kono. I te tomboŋ na patiwo ye banta la. Patiwo la sartoo, a niŋ wo ye ɲoo bula le. Patiwo ko moo te wo ke la. Anduŋ niŋ i mu parti diŋo ti fanaŋ, parti diŋolu fanaŋ bee be a loŋ na ko ite mu parti diŋo le ti. Wo tumoo i si naa palaasoo ɲiniŋ, parti diŋolu si naa a bula noo i nooma. So bari niŋ moolu funtita naŋ, i ye wo sartoo ɲiŋ tiɲaa, i ye patiwo la sartoo tiɲaa, i ye patiwo la luwaa muta, i ye a monji-monji, i ye a fayi jana. Woto niŋ ntolu fanaŋ loota n fayi jana, m maŋ a miira ɲanta blame la. Woto niŋ moolu minnu ka a fo ko, niŋ moolu minnu ye kaŋ fo, walla ɲiŋ mu président la kaŋo ti, walla ɲiŋ mu ministre la kaŋo ti, moolu ɲanta bula la wo ko, walla patiwo ye meŋ taa, ɲanta bula la wo nooma. Bari patiwo la sartoo, niŋ moolu ye wo tiɲaa, wo moolu, moo maŋ ɲaŋ na bula la wo nooma. Patiwo la sarta jumaa le tiɲaata? Patiwo la sartoo meŋ tiɲaata, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye moo tomboŋ banta naŋ, i ye naa i ye a decorate, i ye naa i ye a impose naŋ moolu kaŋ. Meŋ maŋ ke parti diŋo ti, patiwo la luwaa ko, wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Woto niŋ wo maariŋ fanaŋ taata loo la independent, a la jantoo la. So, ali la moolu be tuukuriŋ meŋ kaŋ, i ko moo wo moo naata patiyo to hani bii, aniŋ moo kaajanta le, miŋ ye a loŋ ko wo le, hani wo le meeta patiyo to. So, Sidi Ceesay, a la naa patiyo to, a ye a interest le prove, a interest le puru ate fanaŋ ye contest, Jite fanaŋ interest le puru a ye contest. So, i ko i ye karteo fayi, despite karte fayoo ɲiŋ ɲoo saboo bi jee le ko a maŋ seneyaa. But then, i la point mu miŋ ti puru ka moo naati miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke party diŋo ti. Don't you think ko Sidi ye right soto le, hani a tara a naata bii partiyo to, a ye right soto le puru ka siiraŋo ɲini? No, i ye a loŋ, a si naa noo partiyo to le. I ye a loŋ, n ka hadamadiŋo niŋ n ka ɲoo nakari, a ka taa kooma, wo le ka siyaa. Wo le ye a kindi ko, niŋ a tara NPP pareeta serious la, NPP ɲanta ke la partiyo ti, partiyo meŋ ye a loŋ ko, i ye loo dulaa ke i faŋ na. Partiyo la member ɲanta suutee la le. This is why parti jamaa be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ duniyaa kono. I ka membership card soto. Bari NPP maŋ membership card soto. NPP maŋ membership card soto? NPP maŋ membership card soto. So, seriously? No, no, no. They don't have a membership card. NPP maŋ membership card soto still. Partiyolu bee ye a soto, NPP maŋ membership card soto. Wo fanaŋ keta koleyaa kuwo ti baake le. This is why partiyolu la politique place jamaa le bi jee, niŋ i taata ka a ɲiniŋ, i ka i ɲininkaa meŋ foloo foloo la. Hani even UDP, i ka i ɲininkaa i la membership card le. Miŋ ye a yitandi ko ɲiŋ parti diŋo ti. I be wo le foloo foloo landi, janniŋ i ka kayiti wo kayiti landi foloo, i la membership card i ka wo landi foloo. Ɲiŋ ne ka moolu bondi ɲoo to. N be kuma kiliŋ fo le. I ye a loŋ diinoo. Diinoo felenti, diinoo felenti bii. Moo miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a wuluuta a be diinoo le kono. Ɲiŋ doo niŋ a taata tuubita bii le, kiilaa ko ɲinnu bee kaaɲanta diinoo ɲiŋ kono le. I ko hani moo naata bii le, m bee le kaaɲanta jee. Bari moo buka tuubi bii, somandaa, niŋ salifanaa siita ŋa a ke alimaamoo ti. Wo buka ke noo. Ɲiŋ ne ke moolu la. I ye moo tuubindi bii somandaa, salifanaa siita, i ko ate le be ke la alimaamoo ti. Jumaa be sali la wo kooma? I saratoolu tiɲaa. So, ɲiŋ ne saratoolu tiɲaa. Wo be koleyaa la le. Wo te ke noo la. So, wo le ye a tolu fanaŋ. Alimaami kutoo, i ko i be wo dii la moo la, ntelu ko n te bula la a nooma. Ntolu te bula la a nooma. So, n maŋ a fo n te sali la alimaamoo kooma. Bari niŋ n be sali la alimaamoo kooma, alimaamoo niŋ alimaamoo meŋ be jee, alimaamoo meŋ loŋ. Bari i te alimaamoo tuubindi la bii, salifanaa i ko ŋa sali a kooma, ntolu ko n te wo ke la. Ɲiŋ ne keta problème o ti. Ok, saayiŋ Mansa, ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i meeta partiyo kono. Fo aniŋ i niŋ moolu maŋ dialogue noo, because moolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko probably itolu le be siiriŋ baa kaŋ puru a ye ke nuŋ candidate ti. Executive kono moo te jee niŋ meŋ buka meŋ diyaamu, a maŋ siyaa. Niŋ moo 100 lemu, walla moo 50 lemu, a loŋ ko moo 13 be niŋ i bee diyaamuta, aduŋ kiliŋ wo kiliŋ, niŋ m meeta i ye n ka i bayindi fo i la office. N ko ali kana soŋ karte fo la Sidi niŋ Jite teema. Primary maŋ ɲaŋ na ke la jee. Primary be ke la Jite niŋ moolu mennu te, wolu ye tara jee, bari Sidi, ali wo daa bondi jee. Niŋ ali ye Sidi londi jee ko primary ke la a niŋ moolu teema le, moolu be kamfaa la baake le. Bari i maŋ soŋ. Ka a ke degere fitoo ti doroŋ. Ka a fo duŋ niŋ nte ŋa meŋ fo doroŋ, wo le be ke la. Haa, ite ye meŋ fo, wo le be ke la. I taa le mu feŋo bee ti. Bari moolu taa le mu i faŋolu ti. Ite dunta jumaa le yaa, kabiriŋ i be wo dialogue la, kabiriŋ i be wo diyaamoo la, i taata jumaa le yaa? I ye a loŋ nte moo bee kiliŋ ke, wo le naa n ko i ko niŋ a taata executive niŋ a taata moo 50 la. A loŋ ko moo 13 bee, n taata a bee yaa le. Kiliŋ wo kiliŋ, niŋ i siita le ŋa a fo i ye, meŋ be keriŋ. Niŋ ali ye ɲiŋ taa, meŋ bi taa ke la jee, a be boyi la le. Aduŋ niŋ moo wo moo fanaŋ loota independent, i maŋ a loŋ i be taa boyi la le. Maybe to ɗum place o ɲiŋ, a bi taa dulaa doo le to. Bari ɲiŋ candidate fuloo bee bi taa boyi la le. Yaa, muŋ ne ye a mira i be Jite kele kaŋ? Do you know? I ye a loŋ ne muŋ ne ye a tinna? No, n maŋ a loŋ, bari ŋa a loŋ ko niŋ a be ke la feŋ wo feŋ, a be ke la personal kuwo le ti. A te ke la party la interest. Because hani bii kuma kiliŋ maŋ funti naŋ meŋ ye a loŋ ko i ɲanta Jite kele la meŋ na a be ke la party la interest o ti. Kuma maŋ fo foloo, nte maŋ a moyi, hani a fota nte maŋ a moyi. N ka meŋ bee je kuwo ɲiŋ kono a bee, i ye a sika daa wo daa, a be ke la personal interest dammaŋ, personal kuwo dammaŋ na. A maŋ ke party la interest kuwo ti. Aduŋ niŋ personal kuwo naata waati wo de partiyo warata feŋo bee ti. I ye a understand? I ɲanta a landi la jana le. Partiyo la interest ŋa bula wo nooma. Niŋ partiyo la interest bota jee, moolu si naa duŋ personal kuwolu kono. Ali si wolu lijjanti ali faŋ ye kara la. We don't have problem with that. Bari kuŋ kiliŋ kuwo, niŋ i ko i be wo taa la, i be a landi la moolu la partiyo kaŋ, i ka partiyo tee le. Anduŋ atolu la personal kuwo ɲiŋ a buka settle. N lafita i murundi la kooma domandiŋ. I niŋ President Barrow la teemoo was so smooth. N ye i la interview doo lamoyi, i ko, in fact, maalu ye muŋ dendika, i nene dendika doo le duŋ a ye, you know, there is certain days miŋ ye a loŋ ko a sotota, in fact, you know, i maŋ sali. So wo le ye a tandi ko ali la relationship taata nuŋ ɲaameŋ fo a diyaata. So what went wrong fo wo bee kuntuta saayiŋ, fo, you know, i be i faŋo distance kaŋ with the party? Not that ka a fo ko n be n faŋ distance kaŋ jee le. I ye a loŋ nte moo meŋ siifaa doroŋ. Number one, n buka lafi tooɲindiroo la. N buka compromise. Hani moo wo moo ye n loŋ, i ka a fo le ko i be a bali la meŋ na, i be a bali la le. Bari niŋ ŋa meŋ je wo le mu siloo ti, n be bula la wo nooma. Niŋ a diyaata feŋ wo feŋ diyaata i ye a fo n ma. Niŋ a diyaata i ye n tuumi feŋ wo feŋ na. Niŋ a diyaata i be n bali la feŋ wo feŋ na, i ye n bali a la. Because fuwaareyaa wuluuta wo kono le, a si ke n be faa la a kono. Bari feŋ buka n bula wo la. N duŋ buka dooko dooko fanaŋ. Niŋ i diyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye siloo bula doroŋ, walla i ye kuu ke meŋ taata tooɲindiroo doroŋ, non, non. N be jamfa la i la le. I ye a understand? So, nte be meŋ kono, ŋa meŋ kata, n be meŋ kono, ɲiŋ mansakundaa kono. Ŋa a loŋ ko i ye feŋo meŋ, i ye moo wo moo samba naŋ jee to, i ye palaasi wo palaasi dii a la, a ɲanta tara a kono le. Hani n maŋ feŋ soto jee, n na harijee danta a la. Aduŋ n nene buka complain a la. N maŋ ɲiŋ soto, n maŋ ɲiŋ soto. Hani bii n nene maŋ sii ka a complain. N ɲanta ɲiŋ ne soto la, n ɲanta ɲiŋ ne dii la, hani bii n nene maŋ a complain. Ŋa a loŋ ko n na harijeo danta a le ma. You understand? Bari always ntolu ka lafi le ko meŋ ye a loŋ ko a keta national issue ti, wo a keta party issue ti. Niŋ i be feŋ wo feŋ samba la, a si ke party la interest ti, a si ke bankoo la interest ti. Niŋ i be moo compensate la daa wo daa la, i si a taa fanaŋ, i ye a compensate i la palaasoo la, nte le ŋa i appoint. Bari kana moo taa, i ye a taa ka a compensate politique palaasoo la, meŋ ye a loŋ ko moolu le be kartoo fayi la a ye. A maŋ ke nte dammaa le be kartoo fayi la, moolu le be kartoo fayi la a ye. Politique palaasoo i buka moo compensate a la. Fo wo le keta. Diyaata le. Wo le keta. Wo a ye n kontaanindi le, wo n na moo le mu a ti, wo kaari la moo le mu a ti, wo kaari ye a samba naŋ. Batu ŋa a compensate ɲiŋ palaasoo la, moolu le bi taa kartoo fayi la a ye. Fo wo keta le. Wo le keta de. Because ɲiŋ palaasi siifaa doo, nte ŋa a loŋ ko komi ko compensate le mu. Walla moolu ye i kontaanindi, walla kuu le bi jee. Comme place. Because a te feŋ ke la moolu maŋ meŋ ke. Niŋ a danta ɲiŋ daa ko moolu bataata i ye. Ate niŋ mennu bee loota ka taa primary la, wolu le bataata a ti. Moolu ye wolu le kalamuta partiyo to. Wolu le si kuu sata noo fanaŋ. I ye a loŋ? Aduŋ Sidi ka a fo ko a bota Doyi. Hani bii, n nene maŋ, because Sidi mu candidate ti nuŋ jaŋ, Sanneh meŋ te nuŋ jaŋ. Doyi le ka a londi jee. Wo moo siifaa niŋ a be bo la partiyo la, a ɲanta safeeroo le ke la. Fo Sidi ye safeeroo ke ko a bota Doyi. Aduŋ last time Halifa Sallah diyaamu, m bee ŋa a la diyaamoo moyi. A ko Sidi mu Doyinkoo le ti. Despite that, you know, NPP le ye a londi, bari Doyinkoo le mu. Because a maŋ safeeroo ke foloo ka a fo a bota Doyi. So wo maŋ ke ntolu la parti diŋ ti. Atolu naata le ntelu la partiyo saratoolu bee tiɲaa. Partiyo ko n kana moo bondi banta ŋa a londi, ŋa palaasoo dii a la. Niŋ m be moo wo moo londi a ke parti diŋo ti. Parti diŋo bee ɲanta ko ɲiŋ mu parti diŋo le. Partiyo la saratoo ye wo le fo. Atolu ye a tiɲaa. Atolu ko ntolu maŋ ɲaŋ taa la independent. Ntolu kono jumaa le saratoo tiɲaa? Atolu le saratoo tiɲaa. M bulata ali nooma. Tiɲaaroo naata a keta m bee kuŋo kaŋ. So still now, m be murundi la hani saayiŋ domandiŋ, your relationship with Barrow aniŋ NPP, muŋ ne ye a tiɲaa? What is the actual problem? I ye feŋ fula mention ne, i ko i maŋ lafi feŋo ye ke miŋ ye a loŋ ko a be ali la partiyo affect la, or bankoo ɲiŋ faŋo be a affect la. So niŋ a tara ɲiŋ ne mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko wo le keta problemoo ti i niŋ presidento teema, or aniŋ i la partiyo teema. Muŋ ne mu problemoo ti miŋ ye a loŋ ko i be keeriŋ jee, miŋ ye a loŋ ko you are not happy with them? Muŋ ne mu the specific problem ti? No, we don't have problem with the president. Nte niŋ president maŋ problemoo soto. President niŋ a ye problemoo soto daameŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko a sonta le moolu ye a use. Feŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a la keloo ti. Because ka bo saayiŋ fo 2026, moo maŋ suula president la palaasoo la jaŋ. Ɲiŋ mu kansuleyaa le ti, chairman, you know, so and so. Ɲiŋ mu wo dammaa le ti. Ate la haajoo maŋ ɲaŋ na futa la jee. A maŋ ɲaŋ na duŋ na a kono faŋ. A maŋ ɲaŋ na duŋ na problemoo kono faŋ. Bari i ye keloo ɲiŋ sika le, i ye a ke president la keloo ti. Niŋ meŋ maŋ bula ɲiŋ nooma, i ye president la soosoo. Walla niŋ president ye a je wo ɲaama, wo keloo ɲiŋ, i ye wo keloo ke a la kono, i ye a use le. President maŋ ɲaŋ na soŋ na jee la. A maŋ ɲaŋ na soŋ na a ye i lamoyi ɲiŋ moolu la, because i be a mistaking kaŋ ne. I be a filindi kaŋ ne. Filindiriyaa le ɲaŋ na ko a be a toora la saama, because a be a niŋ moolu le janjandi la. I maŋ a je kabiriŋ wo kuwolu bee keta wo ɲaama de, i ka kamfaa, moolu kamfaata. Deputy party leader ka loo jaŋ to, a ka ate moolu bayi partiyo le kono. Ali maŋ deputy party leader soto de. Ali maŋ deputy party leader soto de. Ali la congress moolu ye a cover le fo a banta, when we announce there was no deputy party leader. Jumaa le mu ali la deputy party leader ti? Demba Sabally le mu deputy party leader. Because ate ye a faŋ ke wo ti. A ko ate le mu deputy party leader. Kaatu kunuŋ, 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 m be programme juubee kaŋ diaspora. I ka a fo deputy party leader and party secretary general. Moolu ye a introduce wo ɲaama. I ye a introduce jee wo le ɲaama. Bari a maŋ a deny jee, aduŋ kuwo ye a kontaani baake, a ye a buloo wulindi. So kuwo ye a kontaani de. Mais ate ka wo le fo moolu ye. I ye a introduce wo le ɲaama. Aduŋ wo ye a kontaani baake le, a faŋo ye a buloolu bee wulindi. Deputy party leader and party secretary general. So, yeah, i be feŋ ne fo kaŋ noo la kuwo to. So, wo le mu ate le mu deputy party leader, because a maŋ semboo soto. Because party leader ɲanta act la meŋ na ka moolu bayi, ate buka a ke. But deputy party leader ka a ke le. I ye a la semboo soto jee baake. A ka jiite bayi. Aduŋ Demba Cross kapeta naŋ. A ye ite bayi le fo a ye. Demba Cross kapeta. A bota GDC le. A bota GDC le. Haa, wo le ye a tinna nte ka a fo a ye Cross Kapet Sabally. So, Memina, a ye a kankulaa le ko a ye Jiite bayi le. Were you involved? A ye fanaŋ bayi le fo? Bari saayiŋ niŋ Jiite be looriŋ daameŋ saayiŋ, niŋ ite ko i ye Jiite bayi le saayiŋ, i ye Jiite niŋ a la moolu le bayi. Fo a maŋ happen jaŋ? Biriŋ President Barrow ko ko a ye Ousainou Darboe bayi le, muŋ na UDP, a maŋ UDP bee bayi? Fo UDP bee maŋ bula noo? Yes, wo le mu. Party leader niŋ i ye a bayi doroŋ, i ye moo bee le bayi. I ye a la moo bee le, i ye a niŋ partiyo bee le bayi. So niŋ i ko i ye Jiite bayi, i ye team Jiite bee le bayi. Fo i maŋ wo loŋ? Fo Jiite loota a faŋ ye le? Team GDC moolu le bulata a nooma. So you think niŋ party leader ye coalition o, wala niŋ party leader be dookuwo la saayiŋ, party leader ko ŋa i bayi le saayiŋ. I ye wo naa la moolu bee le bayi ko. Kumoo mu wo le ti. So ite ye a miira moo bee too fo a daa la. I ka moo kiliŋ too fo, a niŋ a la moolu. Ite ye a miira ko Demba Sabally be president mislead kaŋ ne? Demba Sabally Joŋ le mu president la problemoo ti. Demba Sabally Joŋ le mu ɲiŋ bankoo la problemoo ti. M be moo dantaŋ ne fo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. M be moo dantaŋ ne fo la President Barrow bala. M be moo dantaŋ ne fo la NPP. Nte maŋ suula President Barrow ye palaasoo dii nte la. M maŋ a ɲiniŋ faŋ. Aduŋ n nene maŋ a claim fanaŋ. Aduŋ n nene maŋ audio fanaŋ soto fanaŋ. N nene maŋ sii any media to fanaŋ ka a claim ko nte ɲanta ke la ɲiŋ ne ti. Ali n so ɲiŋ na walla ali n ke ɲiŋ na walla i ɲanta nte ke la teŋ. I ye a understand? Haa? M maŋ nte fo. Bari wallahi lazina niŋ President Barrow maŋ sii, a ye a kooma juubee a la moolu la, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko a niŋ i ye ɲiŋ keloo ke, fo i futata ɲiŋ palaasoo ɲiŋ to, fo a ko a be jiki la ɲiŋ moolu le la. Wallahi a maŋ finti foloo. Demba Sabally, Sidi Njie, Ibrahima Silla, Kuyini Jammeh, Abass Sanyang, a to duŋ Sidi Njie, a to duŋ Seku Mballow. Ɲiŋ mu president la problème baa le ti, ɲiŋ mu NPP problème baa le ti. Ɲiŋ maŋ tara moo ɲiniŋo la de. Ɲiŋ maŋ tara moo ɲiniŋo la. Ɲiŋ maŋ tara moo ɲiniŋo la hani kese kiliŋ. Karte fayoo banta luŋo meŋ na fanaŋ, ŋa a moyi le King FM, i ye Seku Mballow call le. Ŋa diyaamu moyi, a ka funti a la diyaamoolu kono. Nte nene maŋ a miira advisor si wo fo. Ko? Banjul niŋ Serekunda niŋ West Coast la karte, ka NPP bali karte wo la. Ite buka daliila wo daliila sembendi wo kuwo ɲiŋ na. Fo ka a fo ko, comme moolu ka meŋ fo ko, NAWEC la cash power la lafaa, walla i la jiyo la lafaa, aniŋ feŋolu. Wo daliiloo, a si tara noo daliiloo kono meŋ si a kendi ko, a si ke NPP la bayoota ɲiŋ dulaa to. Anduŋ wo lafaaroolu be ke la luŋo meŋ na, fo wo ye tara Amerika, fo a ye tara jaŋ. A ye tara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i ye a moyi political advisor, i la daliiloo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye kuu wo kuu je, meŋ ye a loŋ ko a be ke la president la partiyo la problemoo ti, i ye taa president advice wo la earlier. Yes. Ka a fo a ye ko ɲiŋ, niŋ ɲiŋ keta, i ye ɲiŋ walla i ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, a si problemoo dii i la le. Hani niŋ a be ke la, ŋa a batu foloo fo karte fayi koolaa. Bari wo niŋ NAWEC kuwo maŋ ɲaŋ na ɲoo soto la meŋ na. Because NAWEC, vacance-olu jaŋ, luŋ wo luŋ maanoo daa ka lafaa le. Luŋ wo luŋ sukuroo daa ka lafaa le. Seruŋ niŋ ɲinaŋ teema sukuroo daa lafaata jaŋ siiɲaa joli? More than 100 times. Maanoo daa lafaata 100 times. Paasoo daa lafaata 100 times. Fueloo daa lafaata more than 100 times. Bari ɲinaŋ sanji joli ɲinaŋ cash power nene maŋ lafaa. A ye lafaari kiliŋo dammaa le ke. So moolu la baluu feŋolu la lafaa, wo maŋ a kendi moolu ye NPP bali kartewo la. So why cash power only 5 dalasi ka wo lafaa jee, wo le ɲanta moolu ye bali kartewo la? Niŋ a tara moolu maŋ tara ɲoo nooma la. Aduŋ NAWEC ye meŋ, NAWEC ɲiŋ bi naa waatoo meŋ na, ɲiŋ director meŋ be jee saayiŋ, kabiriŋ a bi naa waatoo meŋ na, NAWEC be nuŋ ɲaameŋ, aniŋ bii a be ɲaameŋ, i maŋ ke kiliŋ ti. Naani juwaara. I maŋ ke kiliŋ ti. Waatoo tambita jee, wo tumoo moolu ka protest jaŋ, ka a fo ko kuraŋ ko moolu ka protest, bii moolu buka protest, wo time moolu taata Basse, i taata daa wo daa, boloŋ kono, galaasoo, i ka a saŋ jee 100. So, ite ye a miira i be president wo neenee kaŋ, a maŋ ke kuraŋ kuwo ti. I ye a miira ko i be a neenee kaŋ ne, a maŋ ke. I be a neenee kaŋ ne. I be excuse la le teŋ nuŋ ka moolu hakkiloo londi kuu doo kaŋ. Ka hakkiloo bondi itolu la fault kaŋ. Aduŋ fault bee mu itolu le ti. Because itolu le taata i ka a ye ko ɲinnu maŋ ke feŋ ti. Moolu be ɲiŋ wuuri kenseŋo, bari itelu be ɲiŋ dulaalu bee win na. Kodoo dii moolu la. Ŋa taa campaign la. Itelu taa mu ɲiŋ bee ti, moolu la ɲiŋ wuuri kenseŋo kana i lamoyi a la. Kodoo taa bulu. Millions of dollars, wo le taata jee. Ɲiŋ campaign. Wallahi la jee. Kodoo taata, haa, kodoo taata le. Kodoo tiɲaata. I ye kodoo bee tiɲaa. I be excuse ɲiniŋo la. I ye a loŋ ne i ye jelu le dii i la? Nte te wo fo noo la. Bari tuloo te baakoo bala, a ka baakoo kumoo moyi le. Tuloo, a te baakoo bala, baakoo kumoo. Wo buka kumpa. Kodoo tiɲaata, bari i be excuse le ɲiniŋ kaŋ de. Bari fault mu itelu le ti. Itolu mennu ka taa candidate decorate naŋ, i ye impose naŋ moolu kaŋ. Moolu fanalu ye i faamu de, doolu bi jee i maŋ taa karte fayi, doolu bi jee i bali kartewo la. I maŋ a loŋ niŋ i taata president, i bi taa muŋ ne fo noo la a ye. Fo excuse ɲiŋ doroŋ. Hani niŋ moo doolu be trouble la, doolu be fo la a la palaasoo la. Bari fo itolu si sembe feŋ bala doo, i ye sembe feŋ kooma, ɲiŋ kamma i si bamba. Aduŋ wo te ke noo la. Because mbe ŋa a loŋ meŋ keta, problemoo keta regional meŋ to, candidate kuwo la, president bota regional le. Ɲiŋ problem kiliŋo keta Banjul. Ɲiŋ ne keta KMC. Moolu bee ye a muta ko Mustapha Touray be ate le londi la. Ɲiŋ sanji luuloo muumee a la kata kuwo bee ke, ka kodoolu bondi, ka kuwolu bee ke. I ye naa daamiŋ, luŋ kiliŋ daamiŋ doo, i ye a jiibee the whole region. KMC be wara la ɲaamiŋ. Ite maŋ moo kiliŋ je woto NPP diŋolu kono meŋ si loo wo dulaa to. Wo mu nendiri baa le ti. NPP diŋo meŋ bee be KMC, a bee mu nendiri baa le moo ti. I maŋ moo wo moo soto noo. Ka bankoo bee kaŋ jiibee, ka a bee jiibee, i maŋ moo soto noo. Fo i ka taa minister taa, i ka wo wuli naa, candidate. I ka naa i ka a londi. Fo wo maŋ ke nendiroo ti? Fo minister ye moo decorate. I ye a decorate le. I ye saŋo kono i ye taa West Coast. West Coast muumee la bee kono. I ye i miira moolu minnu ye a loŋ ko NPP loo, i kata kuwolu ke jee, i ye i la kodoolu bondi, i ye naafuloo bondi, i bataata jee, i jarabi jee, soofata. Moo doolu be jee ɲiŋ stroke be ke la waatoo meŋ na, wo doolu la family i foota i la le. Moo doolu be jee, janniŋ ɲiŋ mansakundaa be dee, i foota kuwo bee la, i jarabita, i ye kuwo bee ke, i ye kuwo bee taki. Wo moolu bee be wo dulaa ɲiŋ to, moolu ye i loŋ, West Coast nkoolu ye i loŋ. I maŋ moo kiliŋ tomboŋ noo wo doo de kono. Wo West Coast diŋo bee kono fereŋ. Fo moo meŋ ye a loŋ ko kunuŋ ko le mu a loota naa, a naata, a funtita naa, a naata, a ko n naata patiyo kono le. Wo saamoo doroŋ ali ye a taa, ali ko wo le mu candidate o. Haa, président be ɲiŋ ne kooma, haa, niŋ meŋ ye ɲiŋ soosoo, i ye président wo le soosoo. Haa, niŋ meŋ niŋ ɲiŋ te, niŋ président wo te. Niŋ meŋ maŋ bula ɲiŋ nooma, ŋa i bayi patiyo kono le. Niŋ meŋ maŋ bula ɲiŋ nooma, i maŋ ke NPP nkoo ti koteŋ. Ye, luntaŋ. Luntaŋo naa bii ko n maŋ bula nooma, ko n maŋ ke NPP nka ti. Ŋa i bayi patiyo kono le. Meŋ ye ɲiŋ soosoo, i ye président wo soosoo. Sanji jelu be président faasaa kaŋ? I maŋ a kaŋo soosoo. I ye kuwo bee ke a ye. Ka a fo ka luntaŋo samba naŋ to, niŋ ite maŋ bula wo nooma de, niŋ ite maŋ bula wo nooma de, président wo soosoo. Moo ɲiŋ mu nendiri baa le ti. Kaari le mu, ntelu le ŋa a samba naŋ bii, bii la a naata. A be tara la ɲaato le bii, bii la a naata, tooɲaa le mu. A be bula la ali ɲaato le. O niŋ meŋ ŋa a soosoo, i ye président wo soosoo. Ite ye i miira ite ye kuwo meŋ bee ke wo président, nendiri baa le mu ɲiŋ ti. I te kuu noo la jee, sembe te i la. I daa te i bo noo la jee. Ite si muŋ ne ke noo? IEC naata, i la carte kese kiliŋo meŋ i ye a duŋ i buloo kono, i ko i te a puuloo kono. Jee le ite fanaŋ ka a yitandi moolu la ko, nte fanaŋ taa le mu n faŋo ti, n faŋo taa mu n na carte kesoo ti. Niŋ i sawunta jee, i taata LRR. LRR ye candidateoo tomboŋ jee le fo a banta almost 1, 2 weeks. Candidateoo meŋ i ye a tomboŋ, aduŋ i maŋ a tomboŋ wo ɲaama to ka a fo ko a tara noo oppose le. Fo a primary, aniŋ moo jamaa le, a ye carte meŋ soto a siyaata baake. Saja Sarr. Haa, Saja, haa. I ye a taa fo a banta. I ye sii lookuŋ kiliŋ, lookuŋ fula, i ye a drop. Doolu be a fo la a la kuwolu le siyaata, problemolu le siyaata a kuŋo to, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, juloolu le siyaata a la, nto janna, kodoolu be a niŋ moolu teema, i ye a drop. Bari saayiŋ, no problem. Niŋ i ye a drop, no problem. Bari saayiŋ, bii ali be a drop la. Meŋ ye a loŋ ko after Saja, primary ɲiŋ to, jumaa la carte kesoo be wo nooma? Kebba Darboe. Meŋ second taa during the primary. Yes, Kebba Darboe. Deputy governor. Dem be wo nooma, doo koteŋolu be wo nooma. So, niŋ i ye Saja drop kay, normally, ite ɲanta meŋ ke la saayiŋ, bring Kebba. Because ate le mu the second choice ti. He's the second choice. Bring Kebba. Primary koteŋ maŋ ɲaŋ na soto la. Bring Kebba direct. Bari i maŋ wo ke de. I ko m batu ŋa naa Dem kama naŋ jee, ŋa taa Kebba kama naŋ jee, ŋa naa primary ke teema koteŋ. Janniŋ wo to meŋ si moolu hakkiloolu influence, ka duŋ moolu hakkiloolu kono. Go ali taa carte fayi Dem ye. So that Kebba si drop noo ɲaadii le. Janniŋ ali be wo ke la, a maŋ ɲaŋ na ke la primary ti koteŋ to. Ate ɲanta ke automatic, ali taa Dem kama naŋ de, ali ye a loŋ de. Ali si wo ke noo le. You can do that. Hey, bari carte fayoo, wo be moolu la buloo kono de. I te moolu forcer noo la ka carte fayi. Ɲiŋ dulaa naanoolu minnu ye a loŋ ko problemoo happunta jee, ɲiŋ dulaa naanoolu le, NPP bota ɲiŋ dulaa naanoolu le to. Selection problem, selection process. So, wolu maŋ ke NAWEC problemoo ɲiŋ ti, wolu maŋ ke bakasoo la dalafaa ti. Wolu mu executive la fault le ti. I ye soŋ ko itelu le mu. Kana sembendi moo la. Itolu le mu problemoo ti. Because itolu le niŋ reportoo ka futa président ma. Ɲiŋ be teŋ ne, ɲiŋ be teŋ ne. I kana sembendi moo wo moo la. I ye i faŋolu blame. Itolu le mu blame taa ti. Wala n ko i ye ɲinnu le mu problemoo ti. Yeah, ŋa i la, i ye audio miŋ fintindi, ŋa a moyi le ko a affecta le, you know, kabiriŋ i ye Musa Drammeh bondi président o bala. Wo ye ali affect ɲaadii le? I ye a loŋ, local government minister, politikoo kono, président la karoo la, a ka président maakoyi baake. Because niŋ i ye a jiibee, ntolu la aadoolu to jaŋ, minnu mu nna tundoolu la ɲaatonkoolu ti. Nna tundoolu la ɲaatonkoolu, wolu mu alikaaloolu le ti. Wolu mu alikaaloolu le ti. Alimaamoolu, seefoolu, governoolu, deputy governoolu. So, ate le marata ɲinnu la. Haa. Aduŋ ɲaa ka tara looriŋ wolu le kaŋ kuu wo kuu to, aada kuu wo kuu to, hani politikoo faŋo. Wo le ye a tinna ate ka ke political appointment le ti. Ate kummaayaata baake le politikoo kono. Niŋ ate maŋ correct, président na politiki partiyo buka correct. Local government minister. So, Barrow Youth for National Development, Barrow Fans Club, NPP, Musa Drammeh was local government minister. A ye a bee taamandi a ɲaa la fo 2021, kartee fayita. Kuwo bee keta correct. Musa la suwo kono, waati wo waati niŋ i lafita, niŋ i taata jee, i be a tara la jee le. Hani suutoo. Musa la office, always niŋ i taata jee, i ka a tara jee, a be busy-riŋ ne. Always. A be moolu receive la. Nduŋ a konoo diyaata, a timinoo diyaata fanaŋ. Bari hani bii, hani bii somandaa, hani bii teŋ faŋo, bii. Wallahi, niŋ i taata Banjul bii, Aba la office, i si moo je bii, a si a fo i ye ko, n taata Aba yaa bii de, bari a ye n fili siilaa office, a taata. Moo bee ka ɲiŋ ne fo i ye. A ye n fili siilaa office kono, a taata. Anduŋ a la suwo kono, i te hayi la kuŋo ti noo, because jee wuloolu le be jee. Wuloolu le be jee. Wuloolu le be jee, hani tilibulaa baa, niŋ i ko naa bii, wuloolu be faa la. So ite wo niŋ Musa laa la. Ite laa la. So Musa le ka moolu. Because Musa, the local government minister, naata nuŋ jene ɲiŋ be ke la foloo, Musa, minister ka a la homework ke le. Primary faŋo te soto la. Ate bi taa doŋ, because deputy governor, ate mu political appointment le ti. A be ate le engage la region ɲiŋ kaŋ jee to. Jumaalu le lafita ka loo partiyo ɲiŋ too la jee to. I bee gada ɲoo ko, aniŋ i ye sii, aniŋ i ye kacaa. Ate minister faŋ, aniŋ local government minister. Niŋ i ye wo dookuwo ke baake fo a pareeta. Niŋ i sonta ɲoo ma, fine, niŋ i maŋ soŋ ɲoo ma, mennu maŋ soŋ, kana juti i la de. I be i buloo muta la, i ye taa président ko. Fo a ye ɲiŋ ne mu problemoo ti. Ɲiŋ ne si n batandi noo. Palaasoo meŋ be ke be duniyaa kono, président la palaasoo, président ka a bee dii. Président ka moolu appoint daa wo daa. Kabiriŋ bankoo kaŋ fo bankoo ye banta la. Président ka a ke noo. Président be a la interest le juubee la saa, aniŋ partiyo la interest. Hani niŋ a maŋ lafi doo samba la daameŋ, walla a maŋ lafi meŋ dii la meŋ, a si ke a dii a la. A be palaasoo dii a la. Kenoo ɲiŋ ŋa fanoo. Niŋ ɲiŋ keta faŋ, niŋ i maŋ i hakkiloo tu faŋ, primary faŋ buka naa soto. Ɲiŋ bee mu local government minister la dookuwo le ti. Meŋ wise-ta. Aniŋ deputy governor. Itelu le ɲanta ɲiŋ ke la noo. Ka dulaa ɲiŋ engage kendeke. Hani députéyaa faŋ, député wo. I si ɲiŋ bee tomboŋ noo le faŋ, primary faŋ buka siyaa. A juubee doroŋ, ɲiŋ parliamentary meŋ tambita teŋ. Parliamentary election, waaw. Meŋ tambita teŋ. Niŋ a maŋ ke Northern Alliance la député le ti. Candidateolu meŋ bee loota NPP la candidate walla meŋ bee loota independent. 80 something candidate, independent candidate. A bee mu NPP nkoolu le ti, NPP diŋolu le. Kiliŋ maŋ bo UDP, kiliŋ maŋ bo na party kono. A bee mu NPP diŋolu le ti. I lafita nte le taa la, i maŋ taa, i ɲanta nte le taa la, i maŋ taa, i ye ite taa, n bi taa noo la independent. Ɲiŋ moo 80 moo bee mu NPP diŋolu le ti. So wo fanaŋ ye koleyaa kuwo sii n na moo kono baake. So it means a ka Musa la faliŋo, a ye problemoo, a ye problemoo daa. Okay, so bari ɲinnu ko, alitolu be kamfaariŋ ne because i ye APRC nkoolu le naati i ye palaasoo dii i la. Anduŋ moo doolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ mee ali la party ti, ko wo le ye ali kamfandi. I be muŋ ne jaabi la wo to? No, i ye a loŋ, ka APRC nkoolu samba naŋ ka naa ka palaasoo sika wolu la. Wo maŋ ke bii ti, wo meeta le. Wo meeta le. Wo n si a fo kabiriŋ Barrow siita, wo keta le, wo hapunta le. 2020. Gradually, a bi taa kaŋ, bi taa kaŋ, bi taa kaŋ, bi taa kaŋ, fo saayiŋ ka a keta le. Ntolu maŋ problème soto wo to. Wo te ntelu kamfandi la. Aduŋ wo maŋ bondi partiyo ɲiŋ kono. N bi taa kaŋ ne, because ŋa n na harijeo, nte taa meŋ banta na jee le. Pour que wolu samba naŋ ka palaasoo dii wolu la. Ŋa a loŋ ko, niŋ luŋo bi naa, luŋo meŋ ye a loŋ ko jamfaa bi naa la, ntolu te mali la. Ntolu be n buloo wulindi la. Mennu be mali la, wolu be jee le. Aduŋ a jamfaa, a meeta ɲaa wo ɲaa, luŋ wo luŋ, a maloo bi naa la. Anduŋ a jamfaa be a kaŋ na. So wo bee ntolu te mali la. Ntolu ɲanta meŋ ke la ɲiŋ bankoo ye, ŋa a ke ɲiŋ bankoo ye le. Ka sacrifice ɲiŋ bankoo ye, ka a je ko bankoo ɲiŋ ŋa funti. Ŋa a dundi buloo kono, buloo meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoo, a be Gambiyankoolu nafaa la le. Moo te bankoo ɲiŋ taa la, i ye a ke i la fansuŋ nafaa ɲiŋ ti. Ntolu ŋa ɲiŋ ne muta noo. Ɲiŋ saŋolu meŋ bee tambita, a naata jari n ye kuwo bee le la. Wo ne mu problemoo ti. Charles? All right, thank you very much. We are very sorry for that. Moolu be hakkee daani la wo la, wo kuntu sutuŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo le keta, because ŋa some technical issue le soto nuŋ, bari muruta naa le ne koteke. Ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, ŋa miŋ soto jaŋ wo le Mansa Sumare ti. Mansa Sumare mu be National People's Party le, bari a campaign ta jiite le ɲiŋ karte fayi la miŋ ye a loŋ ko le tambita. M be ɲininkaa kaŋ nuŋ miŋ na wo ne, what was the problem in West Coast? Muŋ ne mu problemoo ti nuŋ West Coast fo Jiite karte 6,000 votes le soto? Atolu le be campaign kaŋ ye nuŋ. Okay. The problem is wo le mu ɲiŋ ti ko, m maŋ campaign Kombo. Ka meeting ke jaŋ Kombo muumee la be saatee 2 dammaŋ na. Sifoo, Kartong. Luŋ doo, ŋa motoo taa round ta teŋ doroŋ ka taa Brikama, ka taa niŋ Jalambanna, ka taa Sanyang, ka funti Tanje Bada, fo n keta suutoo ti. Muruta naŋ baŋ. Niŋ a maŋ ke wo ti, m maŋ meeting ke Kombo. Saatee te Kombo jaŋ, ntolu ŋa meeting ke daameŋ. Moo fanaŋ te Kombo jaŋ, meŋ si a fo ko ntolu la saatee naata jaŋ na tiribuloo, walla i naata jaŋ na wulaaroo ye meeting ke jaŋ, a maŋ soto. Walla ye rally ke jaŋ, a maŋ soto. Fooɲi dammaa, tili 2. I ye faŋo 3 days le fo, bari 2 days dammaa ŋa wo le ke jee Fooɲi. Bari Kombo jaŋ m maŋ meeting ke. Brikama m maŋ a ke, fo Gunjur ɲolu bee meeting maŋ ke jee. You know, Tujereŋ, Sanyang, saatee baalu be daa wo daa. Brufut jaŋ, Sukuta jaŋ, meeting maŋ ke jee. Ka taa wo la fo Sinchu, Nema, ka taa wo la fo Busumbala, fo Brikama, meeting maŋ ke jee. Rally maŋ soto. M be siiriŋ doroŋ, m be tenkundiŋ doroŋ, fo moolu minnu ye a loŋ ko i noo ka diyaamu social media, aniŋ ka n na feŋolu send social media. Atolu be campaign, ali be campaign kaŋ ɲiŋ through social media. But muŋ na ali maŋ campaign, muŋ na ali maŋ campaign? We don't have money because kodoo wo le be kuu ke la. Haa, kodoo, haa, wo mu tooɲaa ti. So Mandinkoolu ko foloo, niŋ i balanta kewo, niŋ i balanta meŋ na, i be balaŋ na a la le karaŋ. Kodi be i bulu, kodi te i buloo kono, kodi kana saŋ. I la foroyaa muta i buloo kono. Ntolu, we don't have money. Bari wo kumandiroo niŋ wo kuwolu meŋ bee be ke kaŋ moolu la, ŋa n koo dii wo bee la le fereŋ. Niŋ n lafita nuŋ m be muru la nuŋ. Haa, ye ali kumandi le. Aduŋ niŋ n lafita nuŋ kodoo fanaŋ, wo tuma m be kodoo soto la le fanaŋ. Ye ali offer kodoo la le. N ka wo le fo i ye, wo le ye a tinna n ko i ye ko niŋ n lafita kodoo la, m be kodoo soto la le. Aduŋ niŋ n lafita nuŋ muru la, wo tuma m be muru la le fanaŋ. Because m be a fo la feŋ te n buloo kono, n te i samba noo la. Bari niŋ i balanta moo la foloo, i ko i te ɲiŋ ke la, a keta ke doroŋ. Kodi te n buloo kono. Bari ntolu ye campaign ke kodoo meŋ na, niŋ i ye saatee meŋ bee maakoyi jaŋ, saatee diyaa maŋ taa daamiŋ. Niŋ ntolu ŋa wo dulaa maa, ɲiŋ palaasoo ɲiŋ ntolu le be a soto la. Because ɲiŋ maŋ karoo faŋo sii. Kabiriŋ ŋa start, a maŋ karoo sii. Yeah, I know. Mais i be tili 20 kontoo dammaa le la. I be paree, i maŋ taa campaign la saatee to. I maŋ meeting ke saatee to. I be siiriŋ noo to doroŋ. Wo dammaŋ dammaŋ moolu ye karte kese wuli 6 fayi i ye. I maŋ taa meeting na. Karte fayi luŋ faŋ moo doolu ka i call le ka i ɲininkaa. Jiitele nataaloo, meŋ be tara la keesoo bala. A send n ɲe naŋ baŋ n na WhatsApp. Doolu bi jee i maŋ a suutee. Meŋ ka i, i maŋ a suutee. Meŋ ka i call wo le siyaata. Because niŋ i ye a loŋ nuŋ ko i ye flyer jamaa le soto noo, walla i nataal jamaa le soto noo, t-shirt jamaa le soto noo, i ye a distribute dulaalu to taariŋ, banta bandiŋ dulaalu to taariŋ. Doolu bi jee ka jiite diyaamu kaŋo le moyi. Bari i maŋ moo maa loŋ. Doolu bi jee i be jikiriŋ nataaloo ɲiŋ dammaa le. Keesoo ɲiŋ fanaŋ baloo be ɲaadii, a la kulooroo be ɲaadii de. Ɲiŋ ne bi jee. So lack of funds, wo ye ali disturb le. Bari saayiŋ, maŋ funds soto. Ali la moolu ye ali accuse le fanaŋ de. I ko ali lafita political party o le londi la. Wo le ye a tinna NPP maŋ laa ali la. Fo ɲiŋ be ali la kuwolu kono le pour ka party o londi? Pour ka loo ka a fo ko n be naa political party londi, no, n nene maŋ wo discuss. N nene maŋ a kalamuta, n nene maŋ a discuss. N nene maŋ siyaa ke noo fanaŋ kunto fanaŋ. N duŋ moo nene maŋ kumandi a la fanaŋ. N nene niŋ moo maŋ a fo. Jiite maŋ lafi ke la president ti, ali ye bula a nooma. No, a si ke noo a ti le, a ye a ɲantoo soto le. Right siifaa bee be a buloo kono, hani bii fo a ye political party o loo. A be a buloo kono le. A si a ke noo le. A si a ke noo le. A ye a ɲantoo soto le. So, saayiŋ ntolu la ɲiŋ process ɲiŋ kono, wo maŋ taama jee. Ntolu be Brikama Area Council la ɲiŋ siiraŋo, n be wo le ɲininkaa pour ka wo le soto. Ka a je ko Sidi Ceesay kana win jee, because i ye a decorate naŋ. Okay, saayiŋ, what is next for you people? Demba Sabally ye a announce le ko Jiite, i ye a bayi fenkoo ɲiŋ to le. Aniŋ a la moolu bee. Aniŋ atolu. Okay. So, saayiŋ, muŋ ne atolu la in politics, ali la, what is the next for you people in politics, saayiŋ? Ntolu be siiriŋ ne foloo. Ntolu be siiriŋ ne foloo, ntolu maŋ kalaŋo loŋ foloo. N be siiriŋ ne foloo, n be. So, ali sonta le ko ali bota NPP le, ali bota jee le? I ko i ye n bondi jee le, i ko i ye n bayi le. Deputy party leader ye wo le fo, Demba Sabally, a ko a ye n bayi party kono. Because itolu ye meŋ fo, wo le mu n dikoo. Sidi Ceesay wo le mu president candidate o ti. Niŋ moo wo moo balanta wo ma, i balanta president o ma. Bari niŋ meŋ balanta president o ma, i ye bayi party kono, i maŋ tara party kono. I maŋ ke NPP nkoo ti. Yes. Ntolu agree ta wo la le. I la wo kumakaŋo, n sonta wo la le. Itolu ye sartoo tiɲaa le. Partiyo la luwaa. Partiyo ko moo wo moo maŋ ke parti diŋo ti, i maŋ ɲaŋ naa londi la. Itolu ye wo sartoo tiɲaa le. Bari hani bii, partiyo semboo be itelu le buloo kono. Itolu le ka moo taa ka moo kii jee, itolu le ka moo bayi noo fanaŋ. Itelu le ka moolu diyaakuyaa sondi fanaŋ pour moolu ye taa kartoo fayi NPP ye by force. I ye wo semboo fanaŋ soto le. I ye a je le. Bari ntolu taalu le mu n faŋo ti. Ntolu taalu le mu n faŋo ti de. N te bula la moo nooma. Ko be n dooyaa le. N te bula la moo nooma ko palaasoo le be i buloo kono. N te bula la i nooma ko feŋo le be i buloo kono. Nte maŋ ke wo ti. N duŋ Jiite fanaŋ maŋ ke wo ti. Jiite fanaŋ mu balanna kiliŋo le ti. A ka tooɲaa le ke le. Jiite maŋ ɲaŋ naa jaŋ feŋ ɲiniŋ na, a maŋ naa jaŋ palaasi ɲiniŋ na. Niŋ palaasoo maŋ sii, a siita Canada le. Canada diyaata jaŋ ti. Haa. Canada diyaata jaŋ ti. A ka kodoo meŋ soto jaŋ, jumaa le ka wo soto jaŋ? Bari a musoo fili jee, a diŋolu fili jee, a naata because of Gambia. A si sii noo jee le, moo te a baa neŋ na, moo te feŋ feŋ fo la, moo te a neŋ na, moo te kuma fo la. Ok, janniŋ n be laa noo i ye le, atolu le ye NPP londi. I ye NPP la ɲaatoo je ɲaadii le, kabiriŋ i ye atolu bayi partiyo kono? Hani NPP ko, kabiriŋ wolu ye moo bayoo kumaasee, hani a maŋ ke ntolu ti. Ntolu moo fuuriŋolu le ti. Bari kabiriŋ NPP ye ɲiŋ ne londi jee ka a fo ko moo wo moo, president ye meŋ fo, niŋ meŋ maŋ taama noo wo la, i be i bayi la partiyo kono, walla i ye i bayi partiyo kono, NPP tiɲaata. Kaatu naata le silaŋ, faata le silaŋ, ko moo le taa mu partiyo ti. Moo le ka moolu bayi. Moo le ka moolu samba naŋ partiyo kono. Moo le ka soŋ moolu ye naa partiyo kono. Niŋ wo maarii maŋ soŋ, i maarii buka naa partiyo kono. Wo partiyo tiɲaata le. Wo partiyo moo kiliŋ partiyo le ti. Wo partiyo kaŋ kiliŋ ne ka taama wo kono. Nte ŋa meŋ loŋ partiyo kono, wo loŋ partiyo moo bee le taa mu partiyo ɲiŋ ti, moo taa nte partiyo ti. Aduŋ partiyo biriŋ a be loo to, ŋa a loŋ meŋ kaŋ, wo le ne ko National People's Party. Moo bee le ka ɲanta jee. Moo maŋ siyaa moo ti jee. Moo kiliŋ na idea te taama la jee. Moo kiliŋ na kaŋo te taama la jee. Moo te personal problemo samba la jee. Personal kuwo te a samba noo la jee. Feŋ feŋ samba la jee, a be ke la partiyo interest le ti. Niŋ a tara a bota wo sartoo kaŋ saayiŋ, fo moo wo moo meŋ ye a loŋ ko president la kaŋ, walla Demba Sabally la kaŋ, walla wolu ye kaŋo meŋ fo, walla wolu ko itolu sonta meŋ na, meŋ maŋ soŋ wo la, i maŋ ke NPP nkoo ti. Woto NPP bota National People's Party yaa to le. A bota woto le de. A keta moo kiliŋ na kaŋo ti. Aduŋ wo buka parti wati nak. Partiyolu meŋ ka moolu bayi, a buka parti wati de. Haa. I ko moo bayi la partiyo kono, a ka ke partiyo la interest le ti. I ye kuu le ke partiyo kono, meŋ niŋ partiyo la sartoo bota jamfata ɲoo la. I ye kuu le ke meŋ si partiyo tiɲaa. I ye kuu le ke meŋ ka partiyo damage. Bari moo niŋ moo teema problemoo, moo niŋ moo teema personal problemoo ɲiŋ, i buka moo bayi wo la partiyo kono. I buka moo kele wo faŋ na partiyo kono, a ka parti tiɲaa le. Because niŋ wo keta moo bee ka i faŋ je le. Moolu le ka i loo dulaa loŋ. Ka a fo ko ɲiŋ dulaa maŋ ke taa dulaa ti. Because ŋa je bee ke bee kaaɲaŋ kunkoo le ti. Saayiŋ moo kiliŋ naata a ke a taa ti. Demba Sabally ye wo le ke naŋ. Ate duŋ cross capital, ka bo GDC. Breaking news, Demba Sabally Barrow camp. Biriŋ a be bo la GDC, a maŋ safeeroo ke. Sidi Ceesay be bo la naŋ Doi, a maŋ safeeroo ke, ka a fo n bota Doi le. So, ntolu ko ntelu te wo ke la. Ntelu te bula la wo kuu siifaalu nooma de. Hani? I be president yaamari la muŋ ne la? Ite niŋ a teemoo, a diyaata nuŋ baake le, i ye a drive, ali ye partiyo loo, walla i ye a maakoyi fo partiyo loota NPP, ka a murundi presidentyaa la. Alba, i be a yaamari la muŋ ne la, niŋ a tara i ye yaamaroo soto? Kunuŋ president wo si lamoyi nte la. Bari niŋ kunuŋ a ka i lamoyi n na, kunuŋ n ka a yaamari noo meŋ na, walla n si kuma doo fo a ye, a si i lamoyi n na, n niŋ a moo fuloo n si kuma fo a ye. Niŋ a tara bii a ka i lamoyi, bari ŋa a loŋ ko a buka wo lamoyiroo ɲiŋ ke n na. Aduŋ a te a ke la n na fanaŋ. Because ŋa a je ko, like, a maŋ important a ɲaa koto. Because i ka wolu le fo a ye. Ɲinnu maŋ important. Ɲinnu mu moo fuuruŋ ne ti. Ɲinnu maŋ ɲaŋ na katalee la. I ɲanta i bo la ɲinnu to le. Moolu faŋolu maŋ ɲaŋ na ite niŋ ɲinnu je la. Ɲiŋ ne naata naa President Barrow la taabuloo ɲiŋ kaŋ. Wo ye a kendi President Barrow moo jamaa distance ta a la. Aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko aniŋ i ye struggle ɲiŋ ke. This is why moolu ka president, everybody saying that, everybody, aniŋ meŋ be party kiliŋ, aniŋ meŋ te party kiliŋ, moo bee ka wo le fo, aduŋ duniyaa bee le agree ta wo la. President Barrow aniŋ moolu le struggle ɲiŋ ke. Bari a be daameŋ, new faces, moolu ka wo le. Everybody, moo bee ka, aduŋ ɲiŋ ne mu kumoo ti fanaŋ. Aduŋ ɲiŋ ne fanaŋ sabatita fanaŋ. Aduŋ i te ɲiŋ deny noo la fanaŋ. Ntolu maŋ problemoo soto wo to. Nte kuŋo, nte maŋ problème faŋo soto wo to. Bari ntolu lafita meŋ na do, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye legacy kendoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Saama siniŋ ntolu fanaŋ be proud la meŋ na. A ye legacy soto jaŋ to, a ye bo jaŋ, a ye kuu tu jaŋ, a ye kuwolu ke, kuwolu mennu ye a loŋ ko i keta ɲontaŋolu le ti. Wolu ke turu kendoo ti jaŋ. Hani janniŋ sanji 100, moolu ye tara wo fo kaŋ. Ɲiŋ ne mu ntolu fanaŋ na ŋaɲaa ti. Wo le ye a tinna n ka lafi nuŋ pour ka a yaamari nuŋ ɲiŋ kuwolu le la nuŋ. Pour a ye soŋ ɲinnu la, a kana soŋ a ye bula moolu la mantooroo kono, walla a ye bula moolu la kuu kono, meŋ ye a loŋ ko saama siniŋ, a si toojawoo dii a la. Hani niŋ ntolu maŋ feŋ soto. Bari niŋ ŋa ɲiŋ soto, ntolu be ŋaɲaa la, n diŋolu fanaŋ be ŋaɲaa noo la ɲiŋ na le. Ntolu lafita na ɲiŋ dulaa le la. Bari i buka lafi ŋa ɲiŋ ne fo a ye. I buka lafi ŋa kata la ŋa ɲiŋ ne fo a ye. Because niŋ ŋa wo fo a ye, itolu la kuwo tiɲaata le. Itolu la kuwo tiɲaata le. Itolu te taa noo ɲaato koteke. Itelu be tiɲaa la le. Because n be a yaamari la tooɲaa la, ɲiŋ i ka meŋ fo i ye, it's not true. 2018, ŋa ɲiŋ fo President Barrow ye nuŋ. Bari a maŋ laa n na. Wo tumoo n ka a je ko every Sunday, every Sunday, n ka State House je fariŋ tep. I ka ɲiŋ na moolu le naa. Ka naa ka State House fariŋ tep. I ka a fo bii moo 6,000 people bii wo le naata. Wolu lafita i je la le. Musoolu niŋ kewolu, ninsoolu ye faa, tabiri baa ye ke. Kuwolu bee bota naŋ APRC le. Every Sunday, every Sunday. N ko no. Nte maŋ believe noo ɲiŋ na. N ko, n bi jee luŋ doo ŋa a je ko APRC meeting ke Abuko. Ŋa hadamadiŋo juubee. N bota jee to n taata ton meeting ke jana ton te bulu, ŋa hadamadiŋo juubee. N naata n ko President Barrow, a ko naam, n ko a ye ko nte ŋa kuu je, nte I don't happy with that. Ɲiŋ every Sunday, every Sunday, jaŋ be faariŋ tep. Ɲiŋ moolu le bota naŋ APRC, moo 2000, moo 4000, moo 1000, wolu saŋo nte la, i naata itelu ye a saayiŋ, i naata Barrow Fans Club. Every luŋ wo luŋ, every Sunday, jaŋ ka tara faariŋ ne. N ko, niŋ ɲiŋ bee ka bo naŋ APRC le. Bari hani saayiŋ niŋ APRC meeting ke, i ka a munta ko niŋ hani saayiŋ Yaya Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko, ite ɲiŋ kuwo miira la kuu ke baŋ? Ite ye a suutee juuna ko i be a nene ko. Nte ŋa a suutee le. Nte ŋa ɲiŋ maafiyaa la kuwolu suutee juuna le. Nte, kabiriŋ 2018, nte ŋa keloo soto. Nte ŋa fight soto. Kabiriŋ 2018 ŋa fight soto. Bari ŋa a loŋ ne ko, haa? Nte, a fight ɲiŋ. A be taa la nuŋ, a be feŋ ke la nuŋ, bari ŋa a loŋ ko n te weak noo la. A keloo ɲiŋ be jamfa la nuŋ, a keloo ɲiŋ be mee la le fanaŋ. Bari niŋ a meeta daa wo daa, n be sembe la, n duŋ be sembe la wooroo bala le. Bari m maŋ loo itolu kuŋo kaŋ. Bari i naata i weak le de, bari i ye i bondi jee le. No, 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 no. I maŋ weak. Wo le faŋo ka ke n na kayiroo ti. I ye a loŋ Mandinkoolu ka meŋ ne ko, Masansa fo i ye weak le, bari itolu le bi jee, itolu le bi jee saayiŋ, ite maŋ tara jee. No problem. Seems i ye weak le. No, no. I ye a loŋ Mandinkoolu ko, ka foloo jele la, wo maŋ maata. Bari ka baŋ labaŋ jele la, wo le maatata. Wo mu tooɲaa le ti. Wo le na Mandinkoolu ka labaŋ kuu ɲimmaa duwaa. Bari i ye foloo kayiroo kono, i naa labaŋ masiiboo kono. Moo buka wo duwaa. Wo le na always moolu ka a fo ko, Ala maŋ mbi ke la labaŋ kuu ɲimmaa. Ala maŋ soŋ labaŋ kuu ɲimmaa la. Feŋ wo feŋ i ye a loŋ ko a keta kayiree ti baŋ, a keta kuu wo kuu ti baŋ, a ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a taata labaŋ na, a maŋ ɲiiɲaa. Feŋ la labaŋ maŋ ɲiiɲaa. Ali ye ɲoo tuloo diyandi kumoo la, kumoo meŋ ye a loŋ ko a te soto la. A be diyaariŋ ko kuu, a maŋ naa labaŋ kuu muluŋ jawu baa. Kuu wo kuu te labaŋ na, kana soŋ i bula kuwo ɲiŋ kono. Feŋ feŋ ye a loŋ ko a be labaŋ na, a te labaŋ na doŋ, kana futu duŋ na kuwo ɲiŋ kono. Bo jee. President Barrow ko a te mee la mansayaa la baake. I ye a miira jumaa le be NPP miŋ si a replace noo, ite fee? Wo de n te wo fo noo la moo ye jaŋ. N te wo fo noo la moo ye. Bari ŋa a loŋ ne ko NPP wo de, wolu ye deputy party leader soto le. Niŋ moo wo moo loŋ, walla Congress-maa tomboo, i lafita believe la walla. Kunuŋ, kunuŋ ye juubeeroo ke de. Kuwo meŋ taamata diaspora kunuŋ. Diaspora Congress, n ko wo le ye n jaahali, Mansa. Ali la diaspora Congress. Kunuŋ. Ali la diaspora. I ko deputy party leader naata. M be miŋ na. And deputy party secretary general. No, m be miŋ na. Ali la diaspora secretary maŋ tara ali la diaspora Congress. Maimuna Ceesay Darboe m maŋ a je jee. I watch that, m maŋ Maimuna Ceesay Darboe je jee. You know, ali la diaspora, minnu be ko Salieu Kemo Barrow wolu, m maŋ i je jee. It seems like there's an issue, huh? Ɲiŋ kuwo. Ɲiŋ keloolu meeta le, ɲiŋ maŋ ke bii keloolu ti. Bari a keloo labaŋ dulaa, a be dulaa. Problemoo bi jee fanaŋ. Aniŋ ali la diaspora. Diaspora faŋo problemoo siyaata feŋo bee ti. Diaspora problemoo be jee, a semboo warata baake. Problemoo be jee bii, a semboo warata baake. Yeah, it seems like, jamfaa fanaŋ baa be jee. I can remember, it seems like ali la diaspora executive fula le bi jee. I can remember ntolu ŋa, kabiriŋ diaspora Congress, ali ye ali la diaspora Congress ke, ntolu ŋa a publish le nuŋ. You know, Maimuna Ceesay Darboe wolu le be wo to, Salieu Kemo Barrow wolu. I remember, and the list goes on. Bari Demba Sabally ye miŋ announce the other day, you know, m maŋ ɲinnu toolu moyi jee, minnu ye a loŋ ko, too jamaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be first list to, you know, m maŋ i moyi jee. Anduŋ even ali la diaspora secretary, ali ye miŋ elect ali la ɲiŋ Congress to, Maimuna Ceesay Darboe, you know, a maŋ tara ɲiŋ dulaa to. Yeah. And I was surprised. I ye wolu siŋolu sika le. Wolu siŋolu, i ye wolu siŋolu sika le. Wolu daabota kuwo kono le saayiŋ. Maimuna Ceesay Darboe. Wolu daabota kuwo kono le. Saayiŋ moo kutoolu le bi jee. No, but Congress ye ate le tomboŋ. Bari saayiŋ niŋ Congress ye ate tomboŋ duŋ, saayiŋ muŋ ne a maŋ maabee? It's interesting. All right, m be line-o yele la wo le fee straight on the Kerfatu, ŋa ali tentu ka ali jayi baake, moo wo moo be n jiibee kaŋ doroŋ. Niŋ i be Gambia jaŋ, i si kumandiroo ke noo on the 2035 488, 2035 488. Gambia banta la, +220 2035 488, +220 2035 488, +220 2035 488. Mansa, janniŋ m be kumandirilaa foloo taa la, fo ali ye a miira ali si reconcile noo with your former party, the UDP? I ye a loŋ problemoo faŋo be daameŋ saayiŋ teŋ. Bii Gambia bee ɲanta meŋ try la bii, wo le mu wo ti. Barrow ɲanta soŋ na le. Mister Darboe ɲanta soŋ na le. I reconcile. Barrow niŋ Darboe. Bari meŋ ɲanta try la baake bii, wo le mu Barrow ti. Bankoo ɲiŋ na politikoo ŋa a je a ka taa ɲaamiŋ, ŋa a je a be taa kaŋ ɲaamiŋ. Ŋa meŋ je a kooma, meŋ si ke noo kayiroo ti, a si beteyaa noo. Mister President ye a kata, aniŋ Mister Darboe si i reconcile. A maŋ ke feŋ wo feŋ kaŋ ti daa, puru bankoo la nafaa, aniŋ bankoo la kayiroo. A naata kuŋo faŋo la kayiroo aniŋ ɲaatotaa. Because niŋ wo te, ŋa moolu meŋ bee je ɲiŋ bala bii, a jamaa bi jee, jamaa bi jee bii, a labaŋo bee bi naa ke la jamfaa le ti. Jamaa bi jee bii, i maŋ tara feŋ feŋ tabi kaŋ fo jamfaa. Aduŋ, Mandinkoolu ko, niŋ i taata, i taata, i taata, i taata, fo i maŋ a loŋ saayiŋ i ka taa mintoo le, i ka muru. Haa, wo le koyita. Haa. I taata silaŋ, fo silaŋ siloo filita i ma. I maŋ a loŋ i ka taa daameŋ, i ka muru le. I taa siloo kumaasi kuu ke. I ye a fo n filita siloo ma le. Wo te tana ti. I bi taa kaŋ ka fili siloo ma. Wo te tana ti. Hani kiilaa faŋo taata a filita siloo ma, muruta koomaa la. Wo ka ke le. Muŋ ne ti moo la? Because i maŋ a je, Yaya Jammeh kumandiroo ke a la patiyo diŋolu la. A ko i ye a kata i ye ɲoo moyi. North Alliance niŋ APRC diŋolu. A ko i ye a kata i ye ɲoo moyi. Kambeŋo tara i teema. I maŋ a je bii teŋ ɲiŋ tilibuloo teŋ. I maŋ Rambo la diyaamoolu moyi. King FM. I maŋ a la diyaamoolu moyi. No, n maŋ a moyi. A ko, itolu, porobuleemoo meŋ be i dammaŋolu teema, i niŋ North Alliance ye a baŋ ne. Kaccaali keta le, ɲoo boyoo keta le. Saayiŋ meŋ tuta jee doo, wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ Yaya Jammeh, Fabakary Tombong Jatta call, i ye kaccaa, duniyaa bee ye a moyi, i ye muru ɲoo kaŋ, i ye dookuwo ke, APRC mu pati kiliŋ ne ti, itolu maŋ naa ka pati barakandi, itolu maŋ naa ka pati faasaa, saayiŋ coalition te i niŋ moo teema. I be baroo ke la. Bii ŋa news meŋ moyi bii, King FM bii. Meŋ bota Rambo daa kono, aniŋ meŋ bota, a to duŋ, Action Man, Bala Gaba Jatta. Ate ɲiŋ bii tiloo la bii ɲiŋ tara duŋ bii. Kodi. I ye a loŋ saayiŋ, komi Yaya je ko n bi taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ correct. N ɲanta muru la le, n na moolu kaŋ niŋ i ye ke kiliŋ ti. So ɲiŋ doolu fanaŋ ŋa a je ko, n ka taa ɲaameŋ a maŋ correct, n fanaŋ ɲanta muru la n na moolu kaŋ ne ŋa ke kiliŋ ti. Kodi. So, niŋ Barrow fanaŋ ŋa a ke, a maŋ ke tana ti. It's good for him. I be a kumandi kaŋ a ye murun Dabo yaa. Yes. Okay. A ye murun Dabo yaa, i si i kaccaa, aniŋ a la moo kotoolu bee, i si i kaccaa. You understand? I ye ɲoo moyi. Sonka buka baayi, fitina buka baayi, bari politikoo kele buka mee. Politicienolu la fitina buka mee. Politicienolu ka kuma tentoŋ, ka kuma bari a buka ke sondomo konnantiyaa buka tara jee to. I buka a loŋ fo moolu minnu ye a loŋ ko i ka ɲoo baanene ka kumoo, niŋ i benta dulaa to, i ka a je le i ka ke ɲaameŋ, i ka a muta kuu ne maŋ duŋ i teema. Politikoo lemu doroŋ, ali ye ɲoo tuumi le doroŋ ka kumoo fo ɲoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Wo ka ke politikoo kono le. Ali ka kumoolu fo ɲoo ma le meŋ ye a loŋ ko tooɲaa te jee to. Bari ka ɲoo kamfandi doroŋ. Bari wo maŋ ke moo wo moo daajikoo ti. Bari pour ka kaccaa fanaŋ ka beŋ. Keloolu ka ke dulaalu to teŋ noŋ. Mansakundaalu le rebelolu teema, i ka sii ka kaccaa, i ka ɲoo moyi. Aduŋ wolu ka taa ɲoo buŋ kaŋ kiloolu la. Kambeŋo ka sabati dammaŋ, dammaŋ ka naa bee ka mansakundaa kiliŋ form koteke. Mansakundaa niŋ rebelolu. I ka kaccaa, i ka kele, i ka ɲoo buŋ kiloo la, ka ɲoo la moolu faa. I ka naa sii wo banku kiliŋo kaŋ, i ka kaccaa, i ka deŋ mansakundaa kiliŋo la. So ko politiki parti fula. Moo te kele la jaŋ, i ye PPP niŋ NCPC. Sanji 30 niŋ feŋ. Fo bii wolu le maŋ deŋ, i kaccaata, i benta, i ye partiyo loo ko UDP. Tooɲaa. All right, so ŋa taa straight ŋa line-olu yele, moolu fanaŋ ye i la say soto. Ŋa moolu hakkee daani, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ kumandiroo la. Niŋ i be Gambia jaŋ doroŋ, i si call ke noo on 2035488 direct, 2035488, direct call. Niŋ i be Gambia bantala, i si kumandiroo ke noo on the +220 2035488, +220 2035488, +220 2035488. Niŋ a tara i be Gambia jaŋ, i si kumandiroo ke wo to. I si kumandiroo ke on WhatsApp. Niŋ a tara fanaŋ i lafita kumandiroo ke la direct, i si kumandiroo ke noo direct. Ŋa a jiibee, oh, it seems like, interesting, huh? It seems like n na connectionolu taata wo le ye a tinna, but moolu si call ke noo on direct. A loŋ ne, moolu be kumandiroo ke kaŋ ne on WhatsApp, but then they are not getting. Charles bi naa le n na phoneo connect pour n si kumandiroolu taa noo ɲaameŋ. Right? Charles, technicianolu, ali naa ali ye n na phoneo connect pour n si kumandiroolu ke noo ɲaameŋ. Right? Okay, moolu be call ke kaŋ ne direct from Tubaabuduu. Mansa. Hello. Mansa, n na connectionolu taata. Hello, i ni baara. I ni baara, i ni baara, a be ɲaadii? A be jaŋ, n kontaanita. Kana wo tante, ali la programme be interesting baake. Thank you. Charles, text ma wireless code bi, ma muna connect pur ga. Mansa kontoŋ na baake. Anduŋ a ye kumoolu minnu bee fo, wo dulaa to a kummaayaata baake. Anduŋ wo lemu politikoo ti, sometimes moolu ka different ideas le soto, aniŋ opinionolu. But at the end of the day, ali naa muru naŋ ɲoo kaŋ bankoo la interest wo, ali bee ɲaa ye wo je. Mansa ye diyaamu dantaŋ fo APRC nkoolu la kuwo la. Bari moo jamaa Gambia, fo Mansa faŋo ka a moyi le, fo a buka a moyi baŋ, m maŋ a loŋ. Moolu ko problemoo Adama Barrow ye miŋ soto kabiriŋ a la maraloo faŋo kono, aniŋ UDP teemoo, Mansa ɲolu le ye a saabu. Kaatu wo taayimoo Barrow ka i lamoyi le, a naata i la. Niŋ i ye kumoo kumandiŋ fo a ye, a ka soŋ. Anduŋ i ka a yitandi a la ko ntolu be UDP nkoolu le ti, ntolu le niŋ i meeta ɲoo kaŋ. A naata futa temboo to saayiŋ itolu faŋo niŋ Barrow naata naa problemoo soto. Wo le ye a tinna bii Gambia bankoo kono moo jamaa ye problemoo soto pur ka a understand. Especially niŋ Mansa ɲolu diyaamuta i ye kumoo fo i ye Barrow la kuwo to miŋ maŋ beteyaa. Moolu ka ɲoo ɲininkaa, mine ite be nuŋ mintoo la to waatoo. Niŋ m maŋ ɲina 2018 walla fo 2019, nene ŋa Mansa je GRTS le. A be Barrow defend kaŋ jee seriously. Wo time a be UDP lambas kaŋ. Those days, fo itolu maŋ a understand ko ntolu niŋ Barrow bee mu kiliŋo le ti. Ntolu le bee bataata ɲiŋ bankoo kono. Ntolu le bee struggle ta pur ka Mansa bankoo faliŋ ka bo APRC. Bari ŋa a kalamuta wo waatoo, Mansa ɲolu ye APRC ɲolu la faŋo ka appreciate dii la UDP ti. Miŋ ye a tinna bii a ka koleyaa pur ɲiŋ kamma la ko niŋ Mansa ɲolu diyaamuta ɲiŋ moo toomaalu pur moolu ye i lamoyi noo. A ka koleyaa le. Ɲiŋ bankoo be problemoo miŋ kono bii, Gambia bee le ŋa a kalamuta. M bee ŋa a loŋ ko minnu ye Barrow surround, wolu lemu problemoo ti. Bari jumaalu le ye chanceo dii wolu la pur i ye duŋ naŋ, Mansa niŋ a dooɲoolu lemu. Woto nte la jeeroo to, janniŋ Mansa ɲolu be Barrow niŋ APRC nkoolu blame la, i faŋolu le ɲanta i faŋ blame la. Mansa Tallaa ka a fo to, "Wala talumuni wa lumu anfusakum." Janniŋ ali be nte Ala blame la, ali ali faŋ blame. Janniŋ Mansa ɲolu doolu be APRC niŋ Barrow blame la, i ɲanta ka i faŋ ne blame. Niŋ ŋa Mansa ɲolu ɲininkaa waati, janniŋ be siiriŋ ŋa i jiibee. N hakiloo ka miŋ maa, wo le ɲiŋ ti, Mansa ɲolu ka miŋ ne miira Solo Sandeng niŋ a diŋolu la kuwo to. Miŋ ye a tinna Seedy Njie ɲolu be a enjoy kaŋ, Fabakary Tombong Jatta ɲolu, Demba Sabally ɲolu, Solo Sandeng niŋ a la dimbaalu ye naa koridaa kono Brufut waati doo bi jee a ka koleyaa i bulu ko pur ka domoroo ke. Mansa ka miŋ ne miira wo to aniŋ Barrow. Solo aniŋ Solo Kurumaŋ ɲolu. Lamin toomaalu taariŋ. Niŋ Mansa ɲolu ye miira waati doo wo kuwolu le, i ka miŋ ne miira jee. I ye a miira i buka i faŋ blame baŋ? I si hakoo tu n ye. Bari waati doo bi jee Mansa, dookuu baa le be i buloo kono pur ka dookuu ke, ka a je ko Gambiyankoolu ye ko tooɲaa ŋa kuwo miŋ bee ke tuŋ ntolu niŋ Barrow, UDP nkoolu kaŋ aniŋ Gambiyankoolu kaŋ, ali ali hakoo boyindi n ye. Ali niŋ baara, ala baraka. All right. Abaraka baake. Thank you very much. So, ŋa a loŋ Mansa be jaabiroo ke la. M be direct, yes, lafita ɲiŋ announce Johnny Binare. M be direct call le taa kaŋ right now because maybe ɲiŋ, a maŋ ke UDP nkoo ti. Ate maŋ ke UDP nkoo ti. Because UDP diŋolu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ Ousainou Darboe fo bii. Kabiriŋ luŋo meŋ na nte niŋ Ousainou Darboe be ɲoo kaŋ State House fo bii, fo a bota jee. UDP nka kiliŋ te keeriŋ meŋ si a fo ko nte ŋa kumoo fo UDP nkoo ma, walla ŋa UDP feŋ fo UDP patiyo ma le. A UDP nka kiliŋ te keeriŋ. I ye a understand? Ko ŋa feŋ ne fo UDP nkoolu, walla ŋa feŋ ne fo UDP patiyo ma, walla ŋa kaŋo le laa a kaŋ. Wala ko maybe ɲiŋ ate maŋ ke UDP nkoo ti. A ka meŋ fo fanaŋ ka a fo ko nte taata GRTS le. No, wo fanaŋ maŋ ke kumoo ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita. Nene maŋ taa Barrow defend jee. Nte nene maŋ taa GRTS ko n ka taa Barrow defend jee to. Wo nene maŋ soto. Nene maŋ taa GRTS ko n ka taa Barrow defend GRTS. Wo nene maŋ soto. Ali nene maŋ tara Barrow niŋ Darboe teema. Nte nene maŋ tara Barrow niŋ Darboe, because nte maŋ ke Barrow la advisor ti. Barrow ka i lamoyi a la advisor le la. Okay. Not me. Nte ŋa koyindi jaŋ. I'm not an advisor. Na technician ol maa la fo i mantari la moy kaŋ ko, kaay leen ngeen connect suma mobile ba mun a jël call si. So people are not, yeah. Yes, a ka miŋ fo, I know a lot of people ka ali accuse wo la le. Yeah, ŋa a moyi le moolu ka a fo, I don't. Political advisor, wala political, muŋ ne ka political fo i ye. Okay. Muŋ ne mu i la political siloo ti. I ɲanta muŋ ne ke la, i ɲanta muŋ ne ke la, i ye believe a la. I ye soŋ a la, i ye a ke. Bari nte maŋ tara advice le kono. Jee maŋ ke n na area to. So nte Barrow advice la wo la fanaŋ. Aduŋ nte ŋa wo koyindi jaŋ ne n ko, niŋ a tara Barrow ye lamoyi n na kumoo doŋ nuŋ kabiriŋ wo 2018 ne mu. Moolu be wo maaɲaa siifaalu meŋ na, niŋ a be lamoyi la nuŋ, kabiriŋ wo waatoo nuŋ a be wo kuwolu bula la nuŋ. A te a kuu ɲiŋ taa la noo. Bari ŋa a loŋ ko biriŋ wo waatoo i be a mislead kaŋ. Ŋa wo koyindi jaŋ ne, janniŋ ate ka kuwolu ke. Okay. Okay, so, Mansa, all right. All right, thank you very much. So I think what I will do, domandiŋ ŋa n na own feŋko megabyte activate, because n na technician olu maŋ tara concentrate kaŋ. Yeah, they are not concentrating. So, i be n connect la le puru n si kumandiroolu taa noo, moolu miŋ ye a loŋ ko i be kumandiroo la WhatsApp. Ali si haketu doroŋ. N na connection o le banta programme o teema, unfortunately. So, ŋa naa le maŋ connect. So, but then i be n connect kaŋ ne puru ŋa call soolu taa on 2035488, 2035488. Aniŋ minnu be Gambia bantala, itolu si kumandiroo ke noo on +220 2035488, +220 2035488. Ali si kumandiroo ke wo number la. Yes, ŋa a miira i ye n connect le. Niŋ a tara a pareeta rek, we can go ahead. Yeah. So, it is done. Moolu si kumandiroo ke noo le saayiŋ. It seems like Sire is not connected. Yeah. It's not connected. It's not connected. Yeah, so, Mansa, before ɲinnu bi naa, moolu ka miŋ fo le mu ɲiŋ ti ko, atolu le foloota nuŋ jee at that time. But then ali maŋ tara reconciliation o fo kaŋ nuŋ. Ite be nuŋ jee le, ite bota UDP le, Alkali Conteh be jee le, a bota UDP, Lamin Cham bota UDP le, ka taa fo Siaka Jatta wolu. Why at that time, kabiriŋ problem o be ke kaŋ, ali maŋ kumandiroo ke, ali la party le puru ali ye sii, ali ye kacaa, puru ka a je ko problem o ɲiŋ, you know, a kana taa at this stage? A fele saayiŋ i ye atolu le tu nuŋ, i ye atolu le tu Barrow bala. But unfortunately, saayiŋ Barrow niŋ atolu teŋ, a be APRC nkoolu aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bota GDC, you know, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le bi naa kaŋ, aniŋ wolu le be dookuwo la baake. In fact, palaasolu, wolu le ye a soto baake in NPP than atolu ti. Niŋ i ye appointment olu juubee. Yeah. I ye a loŋ, niŋ moo wo moo ye ntolu tuumi, maybe i maŋ kuwolu, i buka i follow, i maŋ kuwo ɲiŋ fanaŋ, i maŋ a loŋ a be ɲaamiŋ. A maŋ ke comme ntolu bota UDP le, n taata doŋ, n taata Barrow support, no. Connection o naata, sorry. So let's just give them time and after you answer. Hello. Salamu alaikum. Alaikum salam, i baara. Yo, Buba, n ye i kontoŋ, n na Mansa Sumare fanaŋ kontoŋ. A be moyi kaŋ. I la programme o kummaayaata baake, n be Mansa lamoyi kaŋ aniŋ hakkili ɲimmaa baa la. Ok, n na diyaamoo taata siyaa la baake, Buba. Hello? Hello? It seems like ate la network o maŋ tara beteyaariŋ baake. A la network o, yeah, oh God, okay. A try muru naŋ because a la network o maŋ tara beteyaariŋ baake on 2035488, yes. So maybe a maŋ understand. A maŋ ke ntolu bota UDP le, n taata Barrow yaa, no. Moo bee bota naŋ UDP le naata ŋa mansakundaa ɲiŋ loo. A mansakundaa ɲiŋ naata ke UDP la mansakundaa ti. Of course, a keta UDP la mansakundaa. No, coalition mansakundaa le mu at that time. Yeah, yeah, but a keta, yeah, but a naata ke UDP mansakundaa ti. Because i ye kuu keejaŋ juubee. You understand? So, m be wo le kono fo saayiŋ niŋ ɲiŋ moo fuloo niŋ i ye problème o soto. Walla i maŋ taa noo, komi n ka meŋ fo jaŋ, niŋ Demba Sabally ko a ye Jite bayi. I ko bari a maŋ Mansa bayi. Bari Mansa be Jite le nooma. You understand? I maŋ Mansa too fo i ɲaana, bari i ye i bee le fo saayiŋ. Ok, saayiŋ niŋ n taata Barrow niŋ Ousainou talata wo ɲaama. You understand? I niŋ UDP bee le talata. A ka munta ko niŋ musoo niŋ kewo la futuwo banta, doolu niŋ dindiŋolu taata, doolu niŋ dindiŋolu taata. Ɲiŋ kuwo keta teŋ. Doolu niŋ dindiŋolu taata, doolu niŋ dindiŋolu taata. Hello. Then the connection is very poor, man. Moolu be a call ke kaŋ kende ke, but connection maŋ tara beteyaariŋ. I don't know why. Yeah, we are very sorry. M be moolu bee apologize kaŋ, moolu bee ye a loŋ ko le be try kaŋ puru ka duŋ ɲiŋ program o to. Yeah. Maybe janniŋ i be paree la, connection o ye beteyaa le, niŋ a maŋ beteyaa. Yeah. Go ahead, yeah. A keta donc komi doolu niŋ dindiŋ taata, doolu niŋ dindiŋolu taata. So kuwo ɲiŋ keta wo le ɲaama. Yoo, bari wo maŋ a kendi ko, meŋ taata, wo niŋ diŋolu meŋ taata, ɲiŋ doo meŋ niŋ diŋolu tuta jee to, wo maŋ a kendi ko wo diŋolu ɲiŋ, wolu, hani niŋ a taa be ke la, bari a te ke la moo bee ti. Because nte ɲiŋ moo fuloo muumee la bee kono, moo te i kono meŋ siloo i ye a fo ko, nene naata Mr. Darboe ye a loŋ ka ko Barrow be teŋ na, Barrow be teŋ na. Wo naata Mr. Barrow ye a loŋ ka ko Hussein be teŋ na, Hussein be teŋ na. Walla UDP be teŋ na. Ŋa n kanta wo la baake le. Ŋa a loŋ ko hani moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ n loŋ, bari i ka n too moyi, i ye a loŋ ko n maŋ ke wo moo siifaa ti. Mennu fanaŋ ye n loŋ, i ye n loŋ baake, i ye n loŋ. Hani i ye a kumoo fo i ye, i be a fo la ko no, ŋa a loŋ moo siifaa maŋ. A buka dooko dooko de. Okay. All right. Hello. Fo connection be. Yo, salamu alaikum, Buba. Alaikum salam. Hello, salamu alaikum. Alaikum salam. M be moyi kaŋ ne? Famara Sanyang, m be interview kaŋ fo kaŋ. Okay. M be a la programme follow kaŋ. Okay, okay. M be moyi kaŋ ne. I lafita muŋ ne contribute? Okay, m be Mansa kontoŋ na aniŋ lamoyinaalu moo bee jaw, Gambia diŋo moo moo be ka rende. Kumandirilaa meŋ bota kumandiroo la, a ka kumakaŋo meŋ fo Mansa ye, m maŋ a loŋ fo Mansa fo kumakaŋo ɲiŋ a tarunta moo la le baŋ, bari a ka meŋ fo Mansa ye, ko meŋ ko Solo Sandeng niŋ a la dimbaayaalu niŋ Ibrahima Fuma ɲolu. Ɲiŋ hadamadiŋ jawolu bi ne, Adama Barrow muta le, i be a furu le, i be a beŋ na. Itolu le ɲaŋ na ka wanka wo siloo ɲiŋ ɲaato, puru ka wo kuloo ɲiŋ ka bire. Bari kuwo ɲiŋ tarata itolu buloo kono nuŋ ɲaameŋ, aniŋ itolu ye kuwo ɲiŋ muta nuŋ komeŋ ko itolu be winoo soto la nuŋ ɲaameŋ, i be success la ɲaameŋ. Wolu le naata naa difference, i maŋ a je saayiŋ a fele, a naata naa problème baa kataŋ, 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 kataŋ. Hadamadiŋ jaw baalu le be Gambia bankoo kaŋ mennu ye a loŋ ko komeŋ ko wolu neneta Adama Barrow, neneta kumakendoo fo la a ye. Moolu mennu be Adama Barrow surround kaŋ saayiŋ saayiŋ, i be a bala. Wolu neneta kumakendoo fo la Adama Barrow ye moo. Bankoo la kardewo niŋ Adama faŋo la legacy ka a tiɲaa. Bawo Adama la legacy ka a tiɲaa, a destroy la already. Adama la legacy tiɲaa. Mansa ɲolu ɲaŋ na funti la moolu kaŋ ne, ye banku diŋolu apologize, ye i muta, ye i hakoo daani. Because kuulu lelu keta mennu ye a loŋ ko komeŋ ko kuu jawu baalu lelu keta ntolu la wo banku diŋ kaŋ. Ala baraka. Okay. A baraka baake. Thank you very much. M be kumandirilaa doo fanaŋ taa la line o to, ŋa a moyi saayiŋ connection o ɲiŋ naata le. 120 35488. Hello. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alhaji Buba, somandaa, wulaaroo be ɲaadii? Ŋa a batu saayiŋ Gambia be wulaaroo le kono. Wulaaroo le kono. Ite be muntoo le, Turkey, right? Yeah. Yeah, good. Welcome. I lafita muŋ ne contribute la? Yoo, nte lafita Mansa le diyaamundi la. Komi Mansa maŋ fo Mansa ye de, i be pare, i be muru la i la patiyo kaŋ ne de, meŋ be ke la UDP ti. There is no doubt about it. A ye muru la. Maa le be, fo i be naa feere doo le ke la baŋ i niŋ ba. Oh, good. Okay, go ahead. Le mu kono. I ye Barrow la problème baa le kono, because ɲiŋ APRC nkoolu, wolu be ke la kiliŋ ti le. So, silaŋ itelu be i kuŋ tiliŋ na mintoo la. So, Mansa, nte lafita i ɲininkaa la wo le la silaŋ, atelu be ke la ɲaadii silaŋ, atelu be ke la ɲaadii, because Hussein be teŋ ne, a saayita teŋ ne, a bota jaŋ ne, a dunta jaŋ ne, at the end of the day, so ali be naa muru la Hussein le kaŋ kotenke. Feere te jee de. Okay. Ali la NPP kamfaa niŋ jusuboo le ye a tee, aniŋ jamfaa, wo le ye a loo, aduŋ niŋ Ala maŋ taa be, wo le be a janjaŋ na de. Okay. A be moyi kaŋ ne, a be jaabi la le. Okay, okay. All right. Thank you very much. Ate be kumandiroo la fo Turkey bankoo kaŋ. Turkey nkoolu ŋa ali tentu, n na boss bi jee le, Pa Kaba Suso, ŋa a tentu ka a jayi baake. Hello. Hello. I lamoyi ntolu la jaŋ, i la device o talaa. Hello. Hello, Gajigo, i ni baara. I ni baara, i ni baara. Ibrahima ka diyaamu UK. Oh, Ibrahima, i niŋ baara, welcome. Niŋ baara, niŋ baara, yeah. M be Mansa kontoŋ na baake a la diyaamoo la. Bari n lafita miŋ tandi la Mansa la, wo le ɲiŋ ti ko Mansa ɲolu temboo miŋ na Adama Barrow loota ko Fabakary Tombong Jatta, Sidu Njie le naata a samba a kaŋ ka a tandi a la ko a UDP nkoolu baya bala, wante a te a support la noo niŋ a tara UDP be a support kaŋ. Mansa ɲolu ye wo kalamuta le. Mansa ɲolu dunta miŋ kono, Adama la kuwo to niŋ UDP, Mansa ɲolu ye wo loŋ a ko ite la fera. Hussein temboo miŋ na a ka a fo ko a niŋ Adama la kuyaa, ɲaa miŋ be wo je la, wo mu ɲaa teeriŋo le ti. Wo le ŋaniyo be Hussein na, bari ŋaniyo miŋ be Adama la, wo is totally different. Mansa ɲolu miŋ niŋ Adama be ɲoo kaŋ, i niŋ a ka ɲoo moyi, Alkali Konte ɲolu. Biriŋ ɲiŋ kumoo fota, a ɲanta ke la i bee kijafaroo le ti. Anduŋ i ɲanta miŋ jiibee la, wo le ɲiŋ ti ko, ntolu bota miŋ ne kono, niŋ ɲiŋ moolu miŋ niŋ i ye a loŋ ko i naata Adama kaŋ, ɲinnu mu moo siifaalu le ti. Niŋ ɲinnu tambita ɲoo ye ɲaadii. Ɲiŋ kamma la, i ɲanta miŋ topatoo la, i si a topatoo noo. Bari, niŋ Adama wo muumee bee koolaa, Adama lafita puru ka farasa a faŋo ye, ka patiyo loo a faŋo ye. Mansa ɲolu wakiilita puru i niŋ a ye taa based on that. Obviously, i si a loŋ ko Mansa ɲolu niŋ Adama bee daa be kulee kiliŋ na at that time. I maŋ tara bankoo jee kaŋ, i be kunkoloo le jee kaŋ. Anduŋ NPP kafoo le ti, kafoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i lafita loo la tooɲaa kaŋ, moo, Gambia diŋo, i lafita loo la tooɲaa kaŋ, i lafita ke la misilimoo ti haŋ, wallahi, i te bula noo NPP kono. Because a looɲaa wo le ye wo saabu. You see? Abaraka baake, m be taa la jaŋ. Abaraka, thank you very much. Abaraka i la kumandiroo la, ŋa kumandirilaa doo taa, ŋa a loŋ, hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nte le mu Ɲiima, n lafita ka contribute le ali la programme to. Ɲiima, welcome. Ok. N lafita ka Mansa ɲininkaa muŋ na. Gambia, moolu ye keloo muŋ ke puru ka Yaya Jammeh bondi, aniŋ bataa niŋ jihadoo. Muŋ ne ye Mansa ɲolu bula, Barrow siita, instead of i be Barrow advice la kuu kendoo muŋ na, i bee ye, i niŋ Barrow taata, i ye jamfaa ke, i ye keebaa jamfaa, aniŋ Gambia diŋolu. Fo bii, Mansa kabiriŋ a tiiɲaata i buloo kono, Mansa maŋ feŋ soto a be miŋ fo la fo ka a fo ko Barrow ye muruŋ Ousainou kaŋ, a ye a boloo seyi, a be a boloo seyi la muŋ ne la? So niŋ a tara itolu la planolu bee maŋ tiiɲaa, i niŋ Barrow teemoo maŋ tiiɲaa, teŋ duŋ ate te ɲiŋ miiroo soto la. Aniŋ i ye siikuwolu miŋ bee ke electiono puru i be win na ɲaamiŋ. Kabiriŋ wolu be wo tilimbaliyaa diyaamoolu niŋ kuriyaalu la, muŋ ne ye a tinna a maŋ wolu stop? A la sister Fatou Sumareh lo. NPP le maŋ taa police i ko i ye wo bula. Bari ate ka miŋ fo ko Yaya Jammeh ko Fabakary niŋ ɲinnu ye muru ɲoo kaŋ, i maŋ Yaya la kumoo moyi, Yaya maŋ wo. Yaya ko a la North Coalition ye ke kiliŋo ti. Yaya ye wo le fo. So bii itolu la own interest, i ti naa la i ye a fo ko ɲinnu dookuu. Itolu maŋ Gambia je nuŋ de, itolu ye i la poosolu le je. So wo le kuntuta saayiŋ, i dammaalu maŋ beŋ, saayiŋ i be lafiriŋ Gambia ye kayiroo soto. Moo bee lafita Gambia la kayiroo la, bari i maŋ ɲiŋ je nuŋ de. Before, i ye a miira ko baluwo kono. Nte ŋa ɲiŋ ne soto ka a ɲininkaa. Thank you. Thank you so much. Okay, Badu ŋa i jaabi. Mansa be i jaabi la. Badu ŋa i jaabi. Yeah, yeah, yeah. So saayiŋ i bi naa ɲaato domandi niŋ callers olu bota jee. Hello. I be a jot down la de. Hello. I niŋ baara. I niŋ baara. Hello. Yeah. I be ɲaadii? M be Kerr Fatou le jiibee kaŋ de. Yes, i be live loŋ Kerr Fatou. Yeah, Mansa. Mansa be i moyi kaŋ. Nte too mu Masane ne ti, Masane Ceesay. Masane, okay. Welcome. Welcome. Thank you. N lafita ŋa Mansa la kumoolu moyi le, aniŋ n kendiŋ meŋ fanaŋ bota diyaamoo la saayiŋ. Mansa, ŋa a miira a maŋ kendiŋo ɲiŋ na kumoo moyi, because Mansa ye meŋ fo a la kumoolu kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ a ye APRC la dookuwo juubee, Barrow maŋ a faŋ naa, a muruta le, a taata Barrow kaŋ, a diyaamuta Barrow ye. Puru a ye APRC moolu, baa ate ko APRC moolu ka naa jee le every Sunday, tabiroolu niŋ kuwolu be ke la. A maŋ a fo APRC ka meŋ ke Barrow, moo fo ko. A ko political advisor 2018. Mennu ka loo, i ka a fo a ye ko APRC teeta le, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, n ka moo 1000 ne samba naŋ, moo 2000 samba naŋ, every Sunday. N ko, n naata APRC la meeting je le, ŋa a je ko, APRC yara faŋ moo buka bo jee ka naa Barrow yaa. Ŋa wo le fo i ye, m maŋ a fo APRC ye meŋ ke. M maŋ wo fo de. But niŋ i siita i ye a juubee, kendiŋ meŋ foloo diyaamuta, a ye meŋ fo wo le mu, atolu be Barrow bala tumoo meŋ na, ali ka diyaamoo soto noo a fee. Why ali maŋ muru, ali ye Barrow diyaamundi puru a niŋ UDP ye ke noo kiliŋ ti? Ŋa a miira ɲiŋ be wo le nooma. Nte faŋo be meŋ nooma, Mansa, nte, I'm very, very happy ka a je ko a muruta hakkiloo kaŋ, baawo ate faŋo ye meŋ fo a la diyaamoo kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye siloo muta fo i taata i filita, i ka muru le back, i ye siloo taa. Ate Mansa la diyaamoo kono, ŋa a jiibee ko a be wo le ke kaŋ. N kontaanita. Ŋa a moyi a lafita ka bankoo la nafaa le ke. Ntolu be diaspora, ntolu be diaspora jaŋ ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye nte ɲininkaa waati wo waati, n ka a fo i ye m bota Gambia. Niŋ i ye a je m maŋ a fo i ye m bota Gambia, feŋ ne be n ɲe Gambia. Niŋ feŋ te n ɲe Gambia, m be n kunna le. So, atolu mennu be bankoo dookuu kaŋ, m be ali thanks la. Bari ali a kata ŋa ke kiliŋ ti. Wo le mu nte ŋaniyoo ti. Ok. Ok, i maŋ kumoo moyi baake. So Barrow be jee le, Barrow mu Barrow le ti. A la patiyo mu a la patiyo. Ŋa few callers soto rek, so ite ye gaayolu, yeah, after ye gaayolu jaabi, yeah. Let's take few callers, after ye gaayolu bee jaabi ɲoo, because time o fo meŋ tuta jaa maŋ siyaa. Hello. Hello. Yes, i be live, Lord Ken. Ali kontoŋ. Ŋe joo. Hello, ali kontoŋ baake. M be programme la, programme be diyaariŋ baake. Thank you. Ŋa bi, n kontaanita baake ka Mansa kaŋo moyi, no? A be moyi kaŋ ne. A fanaŋ ye idea meŋ fo, m be a respect la baake. At least moo si ke ɲaa wo ɲaa, i ɲanta ka a buuɲaa, because baawo a fanaŋ nene keta moo ti le, miŋ fanaŋ nene ye keloo ke, ka bankoo bondi noo diboo kono, ka a fintindi naŋ. M be a kontoŋ na wo la baa baake. Wo kay, wo mu dookuu ti le baake. Because i ka so buuɲaa ɲaa, moo kay sa suŋo faamu. Komi jamfaa le mu doroŋ, jamfaa maŋ beteyaa. Moo, hadamadiŋo si boro jamfa teerikuyaa, teerikuyaa moo si sila. Niŋ a naata rek, a ka moolu ne maamira miŋ, a la diyaamu kiliŋ kabiriŋ noo le ma, wo ye n sunu baake. M baloo faa, labaŋ la fa ko la, kabiriŋ a ko, a be diyaamu la komi Adama Saatara aniŋ Daaboo ye kafu ye sii ye diyaamu kuwo ɲiŋ ne muru ɲoo kaŋ. Wo dulaa, wo dulaa, wo dulaa ye baloo bori le. Oh. Bon, ɲiŋ kay, moo si duwaa, nte duwaa Alamaa ye kisi, hani sidoolu ne wolu niŋ naafikoolu masiiboo la doroŋ. Bari ate fanaŋ, ate fanaŋ a maŋ tambi, baawo a ko, i ko i ye i bayi le. Haa, bari saayiŋ ate fanaŋ sa, because tooɲaa, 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 i ye kuwo miŋ ke la, a diiminta baa baake le, a diiminta baake le. Moo nene maŋ sii ka a miira komi NPP, i si mansawolu bayi, i si jiitewolu bayi. Wo de, a di a kuwo maŋ baa baake. Ok, m be danna le jaŋ, sa moolu fanaŋ bala contribute. Ok, no problem. Baawo diyaamoo la a maŋ diyaa. Thank you, thank you very much. Abaraka baake, ŋa tentu ka jayi baake, a fanaŋ be. Hello. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. I be live, Lord Kerfatu. Yeah, thank you so much. M be Mansa kontoŋ na baake. A be moyi kaŋ. Hello? I maŋ a je a maŋ mee. Ali ye bankoo bee jamfaa, moolu ye bataa baa le ke 2016, ali ye Adama Barrow mislead, ali ye bankoo bee taa, ali ye i jamfaa. Bari moolu ye a duwaa ke, ali te a make noo la. Personal, ali ye tooɲaa fo moolu ye. But it's very good now, i ye a admit ko ali ye meŋ ke a maŋ correct. Ali ye bankoo jamfaa le. Ali maŋ ɲiŋ na ka ali la interest o taa over bankoo la. So, nte wo soto de fo la. Thank you so much, Buba. Thank you, thank you. Abaraka baake la kumandiroo la. So, n lafita last caller taa la ŋa sara, but it seems like faŋ time o banta le fereŋ, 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 fereŋ. Minnu be call ke maŋ duŋ noo, ŋa i tentu ka i jayi baake, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be call naani saayiŋ, m be a fo la i ye ko, time o maŋ, but Mansa, i be, ok, so, saayiŋ i si jaabiroo ke, m be jaabiroo ke la fannaa dantaŋ na la doroŋ. Maybe ɲinnu meŋ ka diyaamu teŋ. N si a fo noo maybe UDP supporters wolu le mu ti. Bari i maŋ tara UDP la alifaa kafoolu kono, walla i maŋ tara UDP la moolu kono, moolu minnu ye a loŋ ko definitely i niŋ party leader be ɲoo moyi kaŋ ne. Bari miiroo meŋ be itelu la, aniŋ miiroo meŋ be party leader ɲiŋ na, maŋ miira i mu kiliŋ ti. Walla UDP la alifaalu. Because n ka miŋ fo, kabiriŋ 2018, 2019, fo 2020, Ousainou niŋ Barrow ye problemoo soto. Wo niŋ bii teema, kabiriŋ UDP la party leader la, ka naa fo a la executive o ɲiŋ kono, m maŋ a ɲiŋ moo siifaalu fo teŋ de, like ko ɲiŋ moo siifaa, this type of supporters, mennu be koolu la teŋ, moo siifaalu fo. I ye a understand? M maŋ wolu fo. Bari n ka muŋ fo i ye teŋ, ka bo Darboe faŋo la fo ka naa ɲiŋ kono teŋ. Nte Mansakuŋ, n na ŋaniyoo be daamiŋ, itelu ye a loŋ ne, Darboe faŋo ye a loŋ ne. Aduŋ UDP la alifaalu fanaŋ bee ye a loŋ ne. Because i kono kiliŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko a la nomba te n bulu, moo ti jee fanaŋ meŋ na nomba te n bulu, moo te i kono fanaŋ meŋ ye a loŋ ko n niŋ meŋ ka diyaamu, ka faama diyaamoo la fo lookuŋ, a ti jee, ka bo Ousainou Darboe faŋo la. Ŋa a loŋ ne i niŋ gayolu ka diyaamu. Hani Ousainou Darboe faŋo. Ŋa a loŋ ne you talk to them, I know of that. Every week, every day. Mansa, ite be nuŋ NPP le, i ka UDP support fo. Wo kabiriŋ 2019 fo be bii meŋ to, hani bii wo le be taama kaŋ n niŋ i teema. Horoma baa, buuɲaa baa, wo le be n niŋ i teema. Niŋ i ye kuu soto i ka n kumandi, ŋa taa ŋa maabee jee. Hadamayaa baa le be taamandi kaŋ n niŋ i teema, because niŋ i ye a je wo be ke la, i ye a je le ko hani bii n nene maŋ kuma fo UDP partiyo ma, n nene maŋ kuu ke jee le, meŋ ye a loŋ a si ke kijaboo kuwo ti. I ye a understand? Nte maŋ a fo moo ye ko n be UDP le. Aduŋ n maŋ a fo moo ye fanaŋ Barrow ye kuruwo saŋ walla meŋ ti saŋ a ye taa Ousainou Barrow sayi, n maŋ wo fo. Nte maŋ Barrow sayi kuma fo de. N ko, i ye sii, i ye kacaa. Bankoo la interest. Political difference, a ka naa le, bari a ka baŋ ne. Rebelolu faŋolu niŋ mansakundaa ka keloo soto le, bankoo kaŋ kidoo ye fayi, moolu ye faa. I ye naa i ye kacaa, i ye naa i ye doo beŋ, i ye dookuwo ke mansakundaa kiloo kono. Bari n ko a kacaa beteyaa le meŋ na fambaa baake, wo le mu Barrow ti. Kori, ŋa ɲiŋ kumoo le fo. N maŋ a fo ko ɲiŋ ŋa wuli a ye taa ɲiŋ Barrow sayi, walla niŋ i ye ɲiŋ meŋ Barrow sayi la, a maŋ a beŋ ne, walla ɲiŋ doo maŋ a beŋ. No. Nte maŋ a fo kaari le ye a beŋ, walla kaari le maŋ a beŋ. N maŋ a fo fanaŋ moo ye ko Barrow le maŋ a beŋ, Barrow ɲanta Ousainou Barrow sayi la. N maŋ a fo de. Ok, ite lafita i ye reconcile for the benefit. Reconcile for interest of the country. Gambia. Ok. All right. I think you understand the sign. You understand? Ŋa ɲiŋ ne fo. So, niŋ moo wo moo be a saata la, walla i be a ke la ɲaameŋ, walla i be a fo la ɲaameŋ, i si a fo ko. Bari a maŋ ke ko Mansa, ŋa problemoo soto Barrow yaa, saayiŋ m maŋ a loŋ n bi taa daameŋ, walla n bi naa sii la jaŋ to, n be a fo la ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ, wo n taata n be UDP le, hani, n maŋ wo fo moo ye. Nte mu Mansa dammaa le ti. Nte be UDP o, n niŋ UDP nkoolu be kuwo ke kaŋ ne luŋ wo luŋ. N maŋ tara UDP o, n niŋ UDP nkoolu be kuwo ke kaŋ ne luŋ wo luŋ. Horomoo niŋ buuɲaa be n niŋ i teema le, ka bo party leader faŋo la, ka naa fo entire executive muumee la bee. Horomoo niŋ buuɲaa be n niŋ i teema le, luŋ wo luŋ n niŋ i be ɲoo kuwolu kaŋ, n be kayiroo ŋanee kaŋ ɲoo ye, n bi taa kaŋ i la kuwolu to, i bi naa kaŋ n na kuwolu to. Yes. Buuɲaa be n niŋ i teema. N se wo seedeyaa noo le, that is right. Very good. Wo kay n se wo seedeyaa. So, but a be miŋ fo kaŋ. So, ɲiŋ ne doo fanaŋ ye ɲininkaaroo ke about Solo Sandeng wolu la kuwo la. Did you ever talk to the president about it? Solo Sandeng na dimbaayaa la kuwo la kabiriŋ i bi jee time miŋ na, you know, i be a drive kaŋ, i niŋ a ka kacaa, you know, Solo Sandeng niŋ a la dimbaayaa la kuwo. I niŋ a nene ka diyaamu a kuwo la. Well, Solo la dimbaayaa la kuwo, wo Solo komoo la kuwo, nte niŋ president maŋ diyaamu wo la. I si a kacaa ke noo le. Bari ka a fo a ye ko president, i be ɲiŋ ne ke la. Hani. Parce que i ye a loŋ nte, n buka lafi ka kumoo fo meŋ ye a loŋ ko komi ko faniyaa lemu, walla ŋa n fatoo sika ka a dii dimbaa la. Bari n lafita a fo la i ye ko, Solo la kuwo la mistake o niŋ a naata, a naata both side muumee la bee le. Both side. A maŋ ke Barrow ti, a maŋ ke Darboe ti. Both side mistake o naata i bee to. Niŋ Solo la dimbaalu maŋ koridaa soto bii, a bota both side le. A maŋ ke moo kiliŋ ti. I te wo laa noo la moo kiliŋ kuŋo to. A be ɲiŋ moo fuloo bee teema le. Hadamadiŋyaa niŋ a naata doroŋ, a naata le, niŋ tiɲaaroo naata, a naata le. Hadamadiŋo duŋ fanaŋ buka feŋ soto noo meŋ maŋ ke i la harijeo ti. Ala fanaŋ duŋ ye meŋ laa moo kuŋo to, wo be wo le dundi la i kuŋo la. A maŋ meŋ dii i la, i te wo soto noo la. Bari kabiriŋ luŋo meŋ na i ye Barrow kalindi, a kalindita luŋo meŋ na, ɲiŋ doo keta president ti, ɲiŋ doo keta like vice president walla foreign minister ti, ɲiŋ doo keta local government minister ti. Kabiriŋ wo luŋ, wo luŋ na keloo ɲanta ɲiniŋ na Solo diŋolu ye. Wo luŋ. Kalindiroo keta luŋo meŋ na, janniŋ ɲoŋ lookuŋ, wolu ɲanta i la koridaa soto la le Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Fo president be local government minister kii la baŋ? Fo local government minister la faŋo bi taa mansa la kenoo muta la, a kuntu baŋ, a ye a fo president ko ŋa kenoo kuntu le baŋ? Party leader fendi sa, ali ŋa koridaa muta ŋa a dookuu baŋ? Ɲiŋ keta i bee le la problemoo ɲiŋ ti. A ka taa jii bondiŋo ti, a te koo noo la. Ntolu mu kooroolu le ti, ntolu mu lamoyirilaalu le ti. N maŋ ke adviser ti, n buka moo yaamari. Bari ŋa hamoo soto le, puru moo bee ye kayiroo soto. Ŋa ŋaniyoo soto le, moo bee ye kayiroo soto. Tumoo meŋ na n kafuta moolu ma ka struggle-oo ɲiŋ ke, Gambia jarita n ye kuwo bee la. Woto ŋa hamoo soto le puru ka a je moolu bee ye kayiroo soto. Because no struggle-oo ɲiŋ moo bee, a bee taata, a naata puru Gambia ye kayiroo soto le. Moolu ye ɲaatotaa soto. Woto ntolu maŋ maasiiboo ŋaniya moo ye jaŋ. Niŋ ŋa maasiiboo ŋaniya moo ye jaŋ, n bi taa kafu la rebelolu le ma, walla ŋa taa kafu coup d'État laalu ma. Bari n kafuta politicienolu le ma, ka politikoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka a je ko fo ɲiŋ bankoo ye a faŋ soto. Woto ntolu mu kayira moolu le ti. Ŋa kayiroo le ŋa taa Gambia bee, fo niŋ meŋ maŋ a soto. Aduŋ moo wo moo ye nte Mansa loŋ, moo bee ye a loŋ ko moo mu moo siifaa le ti. I taata Gambia daa wo daa, niŋ i ye a loŋ doroŋ, i ka meŋ foloo fo, i ka a fo i ye ko, a buka compromise tooɲaa. A buka doko doko. N buka moo farasa faniyaa kaŋ. Mennu ye n loŋ, n maŋ a fo mennu ka n too moyi de. Niŋ mennu ka n too moyi de, i ka n too kuruŋ fanaŋ moyi doroŋ, wo tu i buloo kono jee, because i maŋ n loŋ. Aduŋ nte bulu ye muna bari, because muna ne i ye wo hamme siifaa soto, because i maŋ n loŋ. Bari mennu ye n loŋ jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, hani niŋ i niŋ n maŋ tara parti kiliŋ, i be meŋ foloo fo la, that's true. A buka compromise, a buka moo farasa faniyaa kaŋ. Haa, moolu ka meŋ coodi dokoo la, ate ka a muta a buloo la le. Meŋ ye n loŋ, moo bee ka ɲiŋ ne fo n kuŋo to. So, wo le la ŋa Ala tentu a la baake, a kende politikoo te n niŋ moo teema ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, politique different te n niŋ moo teema jaŋ, n niŋ mennu maŋ tara parti kiliŋ, kayiroo niŋ tenkuu niŋ sonoyaa wo le be n niŋ i teema. Because ŋa kayiroo ŋa taa Gambia bankoo bee. So, i be sara la mun ne la saayiŋ? Time banta le fereŋ. Nte si sara meŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala Mansa la mu feŋ. N maŋ a fo ali ye n be jana le, n maŋ a fo ali ye n be jana le, n maŋ a fo ali ye n bota jana le, n maŋ a fo ali ye n be teŋ ne. Aduŋ n maŋ a fo fanaŋ ko ŋa moolu le tooɲaa, walla ŋa moolu le tooɲaa, n naata moolu le buloo sayi jaŋ. Bari Mansa, n maŋ naa moo buloo sayi jaŋ de. Fo i tara dulaa to de. Haa, n maŋ naa moo buloo sayi la jaŋ. Nte maŋ moo tooɲaa, nte moo buloo sayi la fanaŋ, nte maŋ naa moo buloo sayi la. Haa, i maŋ wo fo faŋ. Kodi. Very good. N maŋ naa feŋ admit jaŋ fanaŋ ko n naata buloo sayiroo, walla n naata moolu. No, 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 i maŋ wo fo, i maŋ wo fo, i maŋ wo fo. So, nte si meŋ fo mu Gambiyankoolu ti, wo le mu to, ali ŋa Gambia je, Gambia le mu first. Haa. Ɲiŋ politikoolu bee be. Bari fo i tara dulaa to de. Ɲiŋ politikoolu bee be loo la baŋ. Fo i be taa la baloo le yaa. Fo i be muta UDP le, bari fo i tara. Ntolu be jaŋ ne foloo, komi musoolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ kee soto foloo. Ali lafita ke la free politician olu. Haa, musoolu meŋ maŋ kee soto. Kee te ntelu la foloo, ntolu be jaŋ ne foloo, kee te ntelu la foloo. So, n si meŋ fo noo moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia mu Gambia le ti. Ok. Ali ŋa Gambia je, ŋa Gambia faasaa, Gambia ye finti. Ok. Ok, all right. Ɲiŋ kamma la n be n diŋo le faasaa la. Thank you. Sii kuwolu niŋ sii fatanfansi kuwolu, ŋa kayiroo ŋaniyaa ɲoo ye, n kana ɲoo tuumi kuma kenseŋo la, n kana kuma fo moo ma meŋ maŋ ke a daajikoo ti. Niŋ i maŋ moo meŋ fanaŋ loŋ, niŋ i ye a moyi i be kuma fo la a ma, i ɲanta a kisii la fo ka a fo i ka meŋ fo a ma fo tooɲaa, fo tooɲaa, because ite maŋ a loŋ, i nene maŋ a je. Ŋa a miira ɲiŋ important kuwolu kono baake. Tooɲaa. Very good. Thank you. Mr. Jarju, unfortunately, time o banta le. Jarju from US, n be a fo la i ye ko, thank you very much for calling, but time o banta le. Aniŋ moolu be doolu miŋ ye a loŋ ko eti, moo 18 ɲoŋolu miŋ ye a loŋ ko i be call ke, i maŋ duŋ noo, minnu be a kata kaŋ fanaŋ i maŋ duŋ noo, n be a fo la i ye. I'm very sorry ko time o banta le, wo le ye a tinna n te moo bee taa noo la. Ŋa Mansa tentu ka a jayi baake ka naa programme o to miŋ keta politique kacaa programme o ti, n be muru la naa le ne, talaata naalaa koteke ka diyaamu politikoo kuwo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari n be muru la naa le on the Grand Bantaba programme o miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee ka ate le jiibee niŋ Ala kiitita a la ɲiŋ arjuma naalaa, talaŋ 9, niŋ a tambita miniti 13 la, ali se n muta noo jee niŋ n na tiimoo moolu bee be tara jee le aniŋ luntaŋ baa doo miŋ ye a loŋ ko n be a soto la on the Grand Bantaba ɲiŋ arjumoo la miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa. Minnu ka ɲiŋ programme o seŋ kaŋ lamoyi YouTube channel o to, ŋa a tentu ka ali jayi baake, ali tenteŋ ka subscribe n na YouTube channel o to, n be a fo la moo bee ko ali abaraka baake, ali be Kerfatu deemaa kaŋ. Puru n na dookuwo si sooneyaa noo ɲaameŋ, ŋa moo bee tentu ka i jayi baake, ŋa Africell tentu, miŋ ye a loŋ ko itolu le ye ɲiŋ programme o faasaa ka a sembentuyandi ye buloo duŋ ɲiŋ programme o koto. Ali taa number 7 walla number 2 saŋ, itolu lem the best ti. Gambia bankoo kaŋ jaŋ, niŋ ali ye i la app o fanaŋ download, ali si service jamaa soto noo jee wo a tara ali maŋ bataa kuu jamaa la. Africell, itolu le ye ɲiŋ programme o faasaa ka a sembentuyandi. Woto n be a fo la moolu bee ko minnu be Gambia jaŋ diaspora miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ programme o nooma waati wo waati, n be a fo la le ko ali abaraka baake, n kontaanita baake ali la kuwolu la le, minnu ka kumandiroo ke, minnu ye a loŋ ko i ka sii le doroŋ ka a lamoyi, n be a fo la i ye ko ali abaraka baake. Ŋa n na technicianolu tentu ka i jayi baake, Charles Elvis Ngom, Sire Dramé, Fat Silla Mami, ŋa i bee tentu ka i jayi baake. N be a fo la le ko, fo talaata naalaa, ali niŋ ali baadiŋmaa lem nuŋ, nte Buba Gajigo, wassalam. All right. Sire, naa moolu nataalu baŋ. It was a nice program, huh? Your days of you have insufficient funds in your account are finally over. The Kolele Credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele Credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit. With your new Kolele Credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service. Call or SMS 152 to get your Kolele Credit and activate the service of your choice. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Jamano Money Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Agip Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSCIC Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Brusubi, opposite AfricMed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310 3050 or 310 3051, or yet still 733 0688. Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer. Bari bii wo ke n kontaan baata le. Bari i naata le pour ka n na buŋ loo kuwo jiibee. Ite kontaanta le, Makura. Bari Ala ye a loŋ nte maŋ kontaan de. Makura, i kana ɲina ko ite niŋ nte bee le be tubaabuduu dulaa kiliŋo to. Wo mu tooɲaa le ti kay. Ŋa kodi baa kataŋo kii naŋ jaŋ pour i ye n na dulaa dadaa. Niŋ i taata n na dulaa to, Makura, Ala ye a loŋ n jusoo maŋ laa. A maŋ hani futa dulaa to, dulaa ndiŋ ndiŋ ndiŋ. Aduŋ biriŋ ite looroo kumaasee wo niŋ bii teema, a maŋ hani mee. Non, non, a maŋ mee. Tooɲaa loŋ. Ke, bari a fo n ye muŋ ne mu i la kulloo ti? Nte la kulloo mu baluwo le ti. Baluwo? Haa. Way, fo baluwo ka looroo fanaŋ ke le? I ka looroo fanaŋ ke le. Ɲiŋ kuŋ ne sooneyaata, taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ be ko simentoolu, keɲoo, babaroolu, nail, peruwolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la.